is Christmas 2021. And certainly looking forward for that. Faatalofa atu le maleifua mai i mai Ausetalia nei, faapea foi le tatou atunuu i Samoa i lenei taeao matagofie, 10 minute ua tea ai le itula e 5 i Sini i Ausetalia nei. Ia, o lenei aso o le viiga ma le faafetai sii lea i luma o le Atua i le tatou talitonuga ma le tatou tatou o tagata kerisiano aemaise foi o tatou o le tagata Samoa, e maualuga lava le viiga ma le faafetai i le Atua. Alafai mai i fanuga malu o le taeao pe le igoa o le tatou polokalame, ia ona momoli lava lea o le mafaufau i le Atua. Faafetai i le Atua ua tatou aulia mai lenei aso, sa tatou momoe, ia lenei ua tatou feala mai, ia faapena ona e paso le mafaufau faatulaga le alofa ma le agalelei po o le a ea lenei mea tatou te i ai. Lona uiga o lea tatou te Soifua ma ola i le agalelei ma le agaalofa o le Atua pei o le mea le sili lea ona taua i le tatou polokalame o le maleifua mai lenei taeao. Ia, ae le i fai atu foi se upu i mua ona ou faatalofa atu foi i le tatou au faafofoga i lenei taeao. Toatele lava o e o lo o faapea ona maua mai lenei faasalalauga, mea foi o e e le o mafai ona maua mai le faailoa mai luga o le tatou upega tafailagi i luga o le tatou YouTube, ia aemaise foi le tatou Facebook, o lo o faapena ona faailoa mai ai le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, e ao lava ona mua pea i mea matautu sa, viiga ma le faafetai i le Atua, e mafai ai ona faapea atu, le afio mai le Atua i luma o tatou, momoli atu ai le faafetai tele lava i Lona agalelei ma Lana agaalofa, ia ua toe taitai mai tatou i lenei taeao matagofie. Ia, faatalofa atu ai foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua. Ou te manatu ma Faigaluega totofi e le Atua i so o se fatafaitaulaga, e susu i susuga i faafeagaiga ma latou faletua, o ao faalupega ma o latou faletua, ia faapea foi lupe faalele o le Talalelei, i afioga i alii patele ma tamaitai sa, ia o le paia maualuga lava lea aua le afio o le Ao Mamalu o le tatou Malo, ia le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, ia ma le Masiofo, ia faapea foi le paia lasilasi o si o tatou Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Faigamalo o le FAST ua tulai mai nei, ia faapea foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia ma le vaega o le HRPP o lo o agaia le tatou Malo. Le paia lasilasi lava lea e faasino lea aua ia aiga ma latou tama, ia o tama foi ma latou aiga, ia faapea foi le saofaiga e pito i luma Samoa, ia te oe Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia tainane foi o tatou motu mai Sasae ia Tutuila, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, ia faapea foi le Maota, ia Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai, Senate, Peresenitoa, ia o le mamalu lava lea aua foi Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui ma le Laau Namutasi, Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa. O outou paia ia ma outou sa, e le gafataulimaina se leo o Toleafoa i lenei taeao, faapea foi le afioga ia Atanoa o lo o faapena ona fesootai mai i Samoa. Ia, le mea sili ona faafetai, o a ia paia, o a ia sa, o a ia faigata, ia a tatou le maua le ola, ia ona lagona lava lea e i ai le mea o lo o misi, ia aemaise lava nisi foi o taeao tulai mai, maua tatou i le faanoanoa o nisi o aiga o lo o faapena ona o i ai le ao pogisa i lenei taimi, ia tatou te talitonu lava ma tatou talia ia faiga faiga ia a le Atua e le tatou te le malamalama ai, ia e omai isi, ia toese nisi, a pau le mea sili, ia e toatasi o toesea ae toatele i tatou o lo o tuua, ia faapena ona tatou talitonu ai i le tatou Alii Faaola, ia ua uma foi ona aumai ona poloaiga, o le aso lava e te oti ai, ia o lou manuia lea, o lou ola sa ia Keriso e te le i maliu, ia a oo loa i le aso e te maliu ai, ia tatou talitonu o lou manuia lea. O lona uiga la, aua tatou te fefe i le oti, tatou te tapenapena, a oo mai loa le valaau a le Atua, ia o lena ua tau mai ai o lou ala lena i le manuia. Ia, o upu faalaeau lena i le tatou taeao. Malo lava le soifua ma le lagi manuia. Ia, faatasi mai foi le tatou mafutaga masani i lenei taeao. Ia, le tamaitai ia Sieni, Seloti Ese ma ona ha te tolu. Ia, faapea foi Laila Safata, malo le usu, taeao manuia, ia Toleafoa ma lau Afioga, ia Ainuu, ia manuia foi le Kerisimasi. Lena itu o le kelope, ia tamaitai ia Paula Banks, faatalofa atu Toleafoa ma Tausala, ia faapea foi le tatou inisinia ia Mike Toleafoa, ia faapea, faapena foi ona matou faatalofa atu. Paula Banks, malo lava soifua ma le lagi e mama. Ia, sii tagata, sitiseni, Ellen Barnes, ia, malo lava le usu. Faafetai foi le mafuta mai le tatou mafutaga i lau fetalaiga, ia, po o lau afioga foi sii tagata, ia, Baby Fredden, ia, malo le usu, manuia ia le lua vaa seelua, manuia le polokalame i lenei taeao, le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia, talu ai o lea ua vaavaai atu foi sulu o tino, ia, o lea ua taumafa mai le kofe a le susuga ia Atanoa i Samoa. Ia, e i ai le manatu, ia, le a tuu se tatou pese tatou atu soo, tatou sao loa i le afioga i le Atatanoa Tesa, ia o lena o lo o faaalia mai le laufofoga fiafia le alo o le Tesa ia Atatanoa. Malo le soifua i lau afioga Atatanoa. Ia avanoa. Ia ua tatou toe fesootai ai foi i lenei taeao matagofie. Manaia o lenei taeao i Samoa nei, lau Afioga Toleafoa susulu ma oso ae le ia ave o le la i lenei taeao. Matau atu, ia o le a maua foi se aso lelei nei i Samoa. O lea ou te faalogo e fai lava sina vevela o Ausetalia, aemaise lava ia Queensland. Ia, faapena foi le tulaga lea o lo o i ai. E a foi, e manaia lava le taeao, e pei lava ona silafia, manaia le taeao i le malu, ia, ae a oo loa i le aoauli, ia ua faapena foi ona matou faalogoina foi le vevela o le la e pei ona i ai. Aemaise lava lenei tausaga pei o lea e molimau mai nai isi foi o aiga foi o lo o i ai i ina i a foi i Queensland. Ia, e matautia foi le a foi le vevela o le la lea o lo o i ai, aemaise lava foi le aso ananafi. Ia, matou foi o lo o faapena, e oo loa i le uli faapena foi la matou, e vevela, vevela lava le taeao o lo o i ai. Ia, a o le mea sili, o lea tatou te faalogo foi lea, ia, o lea e afatia ia isi vaega o le a foi o le Pasefika. Ia, talosia i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi, ia o le a faapena pea ona puipui ia lenei vaega o le kelope o lo o matou i ai matou, ia, aemaise foi, ia, sao, leaga o lea ua ou fai mai o le vaega o le kelope, ia o tatou uma lava lea i totonu o le Pasefika, Toleafoa. Ia, tatou talosia ia aua ne i tulai mai foi se matagi, a o sauni, sauniuni ma tapenapena, aua e pei o le talanoaga tele lena lea o lo o i ai i lenei taeao. O le tulaga foi lea o le tapenapena ma sauniuni, aua ua uma mea ia o le femalagaai. Aua lea ta e le o tatalaina ia tuaoi. Ia, o le tulaga la ia, ia la ua pelegi lava le a foi ia le toonai latou o le aiga pe a oo atu i le aso Toonai. E oo atu i le aso Toonai, toonai, ia oo atu i le aso Sa toe toonai, ia manaia tele lena. Ua foi le tulaga o le a i ai foi ia foliga o le tatou Kerisimasi. Ia, aemaise foi o le tausaga fou o lo o foatuai mai i lea vaiaso pe a pule alofa ia le Alii e aulia. Ae pei o le faafetai lena i lenei taeao. Ia, avea foi lenei itula Toleafoa i le taeao ou te faatalofa atu ai ia i le paia maualuga ma le mamalu tele o le tatou atunuu o lo o faapena ona maua mai ia le tatou faasalalauga i lenei taeao. Tupu ma tamalii o le tatou atunuu, ia o faletua ma tausi ma le saoao ma le malosi, ma alo ma fanau o le tatou atunuu, fea lava se vaega o lenei lalolagi o lo o mafuta mai ai le tatou faasalalauga lenei. Ia, matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu, ia, mai le tatou atunuu i Samoa nei. Ia, ona ou taumafai e faamatala atu, manaia ma matagofie lenei aso i Samoa nei, ma ou te talitonu lava foi, ia, o lo o faapena foi ona lelei le tau i le loaloa o le tatou atunuu. O lea o lo o ua tapena ia le Kerisimasi, faiga Kerisimasi o lenei tausaga, ia tatou tatalo faatasi ina ia faapena ia ona faasaoina ia lo tatou atunuu i Samoa nei, aemaise foi ia te outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, ia o le a faapena pea ona maua pea i tatou le agaga o le filemu mai le Atua, ia faapena foi ona tatou fiafia ai ma olioli ai, a o tatou faamanatu i lenei tausaga ia le fanau mai o le pepe fou o lo tatou Faaola, ia ma le manuia o le tatou atunuu. Ia, e i ai aua ou te talitonu lava foi e femalagaai solo, e asiasi i ia aiga, ia e asiasi i uo ma e masani, ia, ia o le mea taua lava ia maua le a foi le saogalemu. Tatou te le manaomia lava ia ni faalavelave, aemaise lava foi le tulaga lea Toleafoa foi o faalavelave i taavale, ia e mafua ona o lena. Lona uiga, o sa matou fautuaga i lenei taeao i le mamalu tele o le atunuu, tuu ia lau ava malosi pe a e alu e te tafao, ia tuu lelei le taavale i le fale ae vaai le taxi, ia pe faatonu foi ia le ia le aiga ma le fanau, ia e piki mai oe pe a uma. Ae taatia ai pea le taavale i le fale, ia maua lava e oe ia le saogalemu. Aua e e a foi i le, i le, aua e tele lava faalavelave nei Toleafoa, ia, e pei lava o le tulaga foi lele pei e faapea, se o le tama la ua sau le tama ma lana taavale. Ae, ae le, ae le mafaufau lelei oe. A tupu le faalavelave, e le gata o oe, ia, a ua faapena ai foi ma lou aiga. E aafia uma tagata pe a tupu mai se faalavelave i le a foi, i lou femalagaai i lau taavale pe o le faaaogaina o lau taavale. Ia, a o lo o e taumafia le ava. O le isi mea o le maua e leoleo, maua e leoleo ia siaki sao lava i le, i le a foi e loka i le, e, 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 e moe, e moe pasi ma, ia, na le manuia lava lea o, o a foi o, o, o tapenaga o le Kerisimasi ma aso fiafia. Ia, na lava lea o lo o i ai Toleafoa, o le vaega foi lea o le, o lo o fai lava poloka a leoleo i Samoa nei. A, o le malie. Fai le poloka i luma o le aualatele foi lele, ia la e fealemua'i solo ia taavale foi lele, solo le mea, ia auala foi ia e oso ai. Ia o le fautuaga, ia aua le, aua le soona pesi, aemaise lava le vaitaimi, nei vaitaimi. Ia aua o le aso Lulu lenei, o le aso Tofi ma le aso Faraile, ia ou te lagona o aso na e sili atu na vevesi, la vevesi ai ia le tatou atunuu, aua e fai o tupe foi lea e lafo mai fafo, a ua e i ai le fale lea i gatai tonu atu a matou e tala ai ia le seleni, a, e vaai i le kiu foi lele, e oo mai i le aualatele, a, ia ona faapea lea, talofa e, ia e a foi e naunau i le seleni ae te i ua lavea ai se isi i le taavale. A, so o le fautuaga lena mo i latou lava ia, aua ou te lagona, o lea ou te faalogologo lea, e, fa, e, e faalogologo mai i le tatou polokalame i le taeao, aua o le isi na usu lava le la le pasi. Ia ona sau loa lea sa nofonofo ai lava, a, ia ta le, ta le 8 pe ta le 7 ua tatala ia, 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 ia fale talatupe ia. Ia ona o le fautuaga, e taumafa se iputi, ia maua se faamalositino o le taeao, ia ona e alu lava laia e fai au faatauga o lenei, o lenei aso, ia tapenapena ai foi ma sauniuni ia le, mo le, mo le taunuu mai o le, o le Kerisimasi i lenei tausaga. E le faaitiitia au ia lau faafetai i lau, i lena foi ia te outou o lo o alaala ma papaaao i fafo, le paia maualuga o le tatou atunuu ma papaaao i fafo, ia aua o lena lea o lo o sau ai se seleni, ia e fesoasoani ai foi i le, i le tatou atunuu, i matua, o aiga, ia o uo, o uso, ia o e masani, o lo o i ai totonu o le tatou atunuu, ia ae e a foi e fai lava foi ma maua mai le fesoasoani lea e tauala mai, ia e tupe tou te faamomolia mai, ia mo nai o tagata o tatou aiga i Samoa nei. Faafetai, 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 ia i lo outou sao foi, ia aua foi ia i latou ma i matou uma, ia o alaala ma papaaao i Samoa nei. Malo lava, faafetai i le tatou atunuu, aua e le faigofie, o lo o outou usu foi outou tou te galulue i na atunuu, ia e pei ona faalogo atu i lenei foi taimi, ia ua vevela tulaga faapena, ia o lo o taumafai lava, taumafai lava, ia maua se seleni mo outou i ina i Ausetalia, ia ma nisi vaega o lenei lalolagi, ia a o se seleni foi mo nai aiga o lo o faamuli atu i le i le tatou atunuu o Samoa nei. O le mea lea e momoli atu ai le faafetai i le vaega lena Toleafoa, ia a ua latalata mai ia le tapenaga foi lea mo le mo le Kerisimasi ia ma le tausaga fou o le o lenei foi tausaga. Aua o lea e faalogologo atu ia e tele lava foi o le a faimalaga i Savaii ia e fai Kerisimasi ai ia ma fai tausaga fou ai, ia ona toe foi mai foi lea. O i inei i Samoa, ia amata atu i le aso 24 le faaiuga o le vaiaso lenei, ia o le amata atu ai ia le vaiaso atoa o aso malolo ia o le Kerisimasi mo le aufaigaluega uma lava a le Malo. Ia ona a i ai la aso faaopoopo ia ua faaopoopo i ai, tusa o le isi vaiaso atoa lava lea, lea o le a sau, faaopoopo na o aso malolo e pei ona faaiugafonoina e le e le faigamalo o lo o i ai nei, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma lana Kapeneta. O aso malolo la, o aso malolo lava ia o le Malo, e tasi le vaiaso, ia amata atu lava i le i le aso 24 o le masina o Tesema. Ia ona alu ai lava se i uma foi lenei vaiaso, ia ona toe amata foi lea o aso malolo faaopoopo. Lea la e amata i le aso 2 o le vaiaso fou, ia alu atu lava foi se i uma le vaiaso e pei ona tua, ia ona toe foi loa lea i le tulaga masani e pei ona i ai le tatou atunuu. Ia pei o sina lipoti puupuu lava lena aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu, ia, i lenei foi taeao fou i le maleifua mai i Samoa ma Ausetalia, ia ma so o se vaega o le lalolagi, ia o lo o e maimoa mai ai pe faafogafoga mai ai, ia, i lenei foi taeao. O Toleafoa. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataata Noa Tesa. O lea e faatalofa atu le tamaitai ia Tina Taiana mo lau Afioga Ataata Noa. Ia malo lava le soifua ia Ataata Noa. Ia faapea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma. Ia o le soifua ma le alofa ma le agalelei o le Atua, maua le tatou mafutaga faatasi ma nei tamalii o le atunuu. Ia faapea foi le tamaitai ia Eseta Afamasaga, ia fai mai, good morning Atanoa. Ia vaai, toatele lava e good morning lava ia Atanoa. Ia Eseta, ia lea ua faaoo atu i le, ioe, ia o le faapena foi ia Paula Banks, ia faatalofa atu Atanoa, viia le Atua i lenei taeao fou. Malo lava i lau tautua faifaipea, ia faamanuia tele le Atua i le au faafofoga o lo o faatasi mai lenei taeao matagofie. Malo lava le agalelei i le Atua, sula le alofa o le Atua Paula Banks, ia faapea foi le tamaitai ia Pulasi. Ia soifua manuia le maleifua mai i lau Afioga Toleafoa, faatalofa atu foi i le susuga ia Ata Tanoa, faapea foi le susuga ia Mike, manuia fuafuaga o lenei aso, faapena foi upu lasi, manuia foi galuega o lenei aso, ia faamaluaii. Faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, Ainuu, faapea foi Mike, faapea le susuga ia Atanoa, malo, malo lava le tautua, malo le usu, malo le faatonuina o le tatou polokalame. Ia, o le manatu maualuga, ia Pali Lee, ia, o lea ua alu ia, ia, Pali Lee, ia, o oe lea ua alu i le vaaloa, ia, ia whina le, whina le, e te le o wha good morning mai, ia, ese mea le wha good morning mai ai. Ia, e whamanu. Ua moe, moe sese. Ia, e pi sese le oki le kangi ai ia le, ia le. Ia faapea foi ia Sapelu ma Ai, ia e lua, fa, ia ono ngā haat le mo le tatou polokalame nei aso, ia ma lana faatalotalo mai, ia talofa le Maota o Samoa, viiga le Atua. O mea faapenei, ia talanoa na tatou talatalanoa i le aso ananafi, o lagona lava ia e le o uma le fiafia ma le agaga faagaeetia foi ia, o lagona faaosofia, a, o lagona faaosofia ma manatu e tatau pea ona tatou falaaiau pea ma falaaiau pea lona uiga e faamanatu ia ma tuutuu atu pea. Ona o tatou i lenei vaitaimi e fou foi le tatou polokalame, fou foi le tatou polokalame o le maleifua mai, ia le agaga lava o le faamanatu. Ioe, o taeao uma lava ia, e le aoaia e le puaa tamafaiga, e i ai lava le upu foi lea e te mafaufau, ia ofa ou aso mo le Alii, ofa lou taimi mo le Alii, ofa foi lou taeao mo le Alii, o a ni au galuega e fai, pau lava lena o le vaifofo o mea nei o le taeao. E te alafai mo le taeao e le gata i lou faafetai i le Alii, faafetai i le Atua, ia a o le ofa foi o lou service po o lou tautua i lenei aso, e ofa i le Atua. E ese lava lou galuega e fai, a e faia se mea lelei ae ofa mo le Atua, e le gata e maua lou taui faalelalolagi nei i le galuega, ae maua foi lou taui i luga ona o la e silasila mai le Atua o le Tama, o lea e te manatu atu, ioe, e le sili le tapuai, e le sili le ta'i i le tapuai Atanoa, e a tatou mafaufau i le loloto o metotia o fina o faapena ona faauma mai totonu o le Tusi Paia, e le sili le ta'i i le tapuai i le upu a le atunuu. Ioe, e le sili foi le gaoa i le usitai. A tatou mafaufau loloto la, lona uiga, e i ai le tapuaiga. E le gata i le tapuaiga o matua i nai fanau e atu i aoga, ia, o nai fanau foi e atu i galuega, ia, a o matua foi o lo o o e whina le fai le latou taulaga e galulue, ia aua le faaoogaina o le fanau, aemaise foi ia le whina le faiga o tulaga e masani ai. O na o lo o i ai le tapuaiga, le a tapuaiga lea? O le tapuaiga a le Atua. Lea foi toatele foi le mamalu o le atunuu i totonu o le Ekalesia Katoliko, o le tapuaiga o le Tina Paia ia Maria i lana faufautua tatalo, ia faapena foi le tapuaiga o le Atua ia i tatou, tatou te o, a la e tilotilo atu le Atua ma silasila mai i lana fanau, pe manatu atu, pei o le mea lena e fai ai, lou Atua e, ofa atu lenei aso, E ui ina faigata mea o fesagai ma au i lenei aso, ia a ofa atu, ia e pe toe fesoasoani mai le Atua ia te oe, faamalo oe i se loto, pe faamalo oe i se, a, aua foi leaga la e vaai mai le Atua la e te manatu atu, a, ia a o le mea lena ia lea, ia le Atua e, le Atua e, ae tilotilo mai le Atua, e ese lava au mea ia e fai, a, e le pei na o le, na o le manatu i upu, a o le mea o le loto, alu ma lou loto mafaufau, lualua o ma Iesu, So se mea e te alu ai, o lo lua o ma Iesu, Iesu o lou uo, Iesu o lou uso, Iesu lo... Pei la te mafaufau i le mea whina le talanoa, leaga tatou talatalanoa ananafi, na tatou talatalanoa, le a sou meaalofa i le fanau mai e Iesu, le a sou meaalofa. Ia tatou le i faapea lea, po o le a sou meaalofa ia mom ma dad, ia po o le a sou meaalofa ia, ia papa ma, ma, ma grandma, pe sou meaalofa e ave i si o toalua, ia po o lou afine po o lou atalii, po o le a lava, a. Na tatou talanoa po o le a sou meaalofa ave ia Iesu. Ia lea lea na tatou talatalanoa ma ma nūgā lalo ifo ai le amataga o le tatou polokalame, ua iu mai, ia, a, e i ai nisi o tiga ma nisi mea, ia, tuutuu ifo iā oe, fesoasoani ia Iesu ina ona sa taulo, ia, pei, pei o le metotia sa tatou talanoa ai ananafi. Ia, e leai lava se meaalofa pei ona e saunoa talanoa ananafi, o le alofa. Ioe, o le alofa. Ia tatou iloa o le alofa o le Atua lea. Ia ua mai lenei taeao, ua mafaufau mai au, ua ala mai lenei taeao, sau i lalo studio fina lea, mafaufau ua talatalanoa tatou talanoa ananafi. O le a la le tatou meaalofa ia tama ma tina i lenei tausaga? Ia po o le a foi lou meaalofa ia tina, ia lona uiga po o lou toalua, ia po o lou tina foi. Ia po o le a foi le alofa, meaalofa mo tama, ia po o lou toalua foi. Ia, po o le, po o le tama foi o le aiga. O le a la le meaalofa a talanoa? O le fesili tele lava lena, o le a se meaalofa ua e tapenaina? A, ia, e tele lava meaalofa lea ua uma ona tapena. Na ou mafaufau a talanoa i mo mea o taupou popoto ma taupou valea. A, na ou mafaufau o le tala lena, ua faapea, pei ia o le taimi tonu lenei o taupou popoto ma taupou valea i le taimi o whina lea le ae le i sau le le afio mai le faatoa faiava ua mimika solo ia taupou valea a femika'i solo a ia ua faalala solo ua feoa'i solo ua faaola lako lamepa ma la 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 tautala atu i a fai atu ia o au mea ia na fai ma e vaai i lou atamai o au mea ia la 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 ia ae nofonofo lava taupou popoto a Aisea? La e faatali. Faatalitali lelei lava taupou popoto i la e atamai. E faapena la se tulaga i le taimi lenei, se meaalofa mo tama ma, a, ia, o se meaalofa mo tina, ia logofia le tama poto, a, e le faalialia, ioe, e mafaufau, o le a se mea na te faamalie ai tina, ia, po o le a se mea na te matuai ave e matua faailoa ia tina, o ia o le tina, o ia o le tina o le aiga. O le a se meaalofa? Ia na e mafaufau le tala lena. E mafaufau le i le poto, ia mafaufau i taupou valea. Lona uiga, afai la o oe lea e talavea i le taupou poto, tagata popoto, lona uiga, e tatau ona e mafaufau malie, aua le leai lava se meaalofa pei ona e taua Atanoa, o le alofa. O le alofa. O le alofa lava e fanau mai ai uma mea uma nei tatou te talanoa ai. Pe laitiiti le meaalofa e ave mamama, pe tele, pe o gā le feoloolo. E leai lava se paga o le vaai mai le tina, ua e sui, a, ua e sui, ua e le toe taupou valea, a ua e taupou poto, ua e sui. Lona uiga, faatalitali le afio mai Iesu, la e te faatalitali le aso le ave i lou meaalofa lena, o le alofa. O le a la le faatinoga o le alofa Tanoa? Ia, o le a lava so se mea e taulia lava ia tina, a o le suiga, sui. A faapea o le la tausaga, ia po o le la tausaga e oo mai i lenei tausaga le tatou Kerisimasi, ia e vaavaai lea po o le a sina meaalofa e te alu e faatau, a o le auga o lena meaalofa Tanoa, o le sui o lou tagata. Ia aveese ia lou tagata o le o le taupou valea pei ona fai mai le Tusi Paia, ae tuu ai le taupou poto. O lona uiga, ia aua ne i faaseea oe e se isi i lenei Kerisimasi. Ia aua foi ne i i ai ni, ioe, aua foi ne i i ai ni faaosoosoga e aumai e, aemaise lava totonu o mafutaga. Ia ae tuulelei atu lava lenei Kerisimasi e mafaufau ai, po o le a se meaalofa e te faataua mo lou tinā i lenei Kerisimasi, po o le a foi se meaalofa e te faia mo tamā i lenei Kerisimasi, so o se mea lava e te alu e faatau, so o se mea lava, mea taugata, mea taugofie, a o le agaga o le taupopoto, lona uiga, e te mafaufau. A e mafaufau nei, ia ua aveese uma le tele o le mau gasu. Aua o le faafitauli tele lava lea e tupu mai pei ona tatou talanoa, se taimi foi tatou faasoa ma le susuga ia Sailivao, o le faafitauli tele lava e oo i le aso Kerisimasi, o aso ia e tele na vevesi ai nai aiga. Tele na faaputuputu ai e le isi ia le mea e le fiafia i le isi. Ia ona sau loa lea inuinu sina uaiga, pe inuinu sina, e faatalitali i le taimi e afio mai le alii o Satani. A, pei la o le mea lena, ia taumafai tatou ia tatou mafaufau lelei i taupopoto ma taupou fina le va lea. Ia, a tatou iloa lelei faauiga le tala sili lena na manaia, ia e afio mai Iesu, ua oe o se tagata poto, o oe o se tagata ua lava tapena mo le afio mai Iesu, ae faatino ai lou alofa, faatino ai lou alofa i lou tama, e faatino ai lou alofa i lou tama. O le a lava se meaalofa, na o se mea foi lena pe taugata le meaalofa, pe taugofie, aua e leai se aoga e te maua ai se meaalofa taugata ae te le maua le agaga o le alofa. O lona uiga, ia e tilotilo, ia e leai foi se mea i lou alu fesili a tina po o le a se mea e manao e faatau, ia po o le a foi se mea e manao tama e faatau, ia ona sau loa lea faatau, momoli faatasi atu ai ma le alofa pei ona e taua Tanoa, ia ae faatusatusa lava lenei alofa i luga o le taupou poto ma le taupou valea. Lona uiga, a e faaaogaina ia le metotia lena o le taupou poto, ia te onosai, mafaufau lelei. O le auga la o se faasoa atu foi lea a Tanoa, o le mafaufau, ia o lou mafaufau, ia e fai faalelei lou mafaufau, ia sao lou Kerisimasi, ia maua le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, pei o le tala atu lena a Tanoa, a o lea ou te vaai atu i lenei itula, ia, o lea ua vaai atu pei ua selasela mai le afioga ia Sailivao, ioe, pei foliga mai pei foliga mai na kulikamoe le taeao. Ia ai sa muamua Sailivao e saili se meaalofa mo tina, aua o lea tatou te talanoa i le faiga meaalofa, ioe, ia, o se faasoa lena a Tanoa, aumai ai ia le taupou ma le taupou valea, ia e taumu'a ai le mafaufau po o le a sou meaalofa mo tina, ia po o le a foi sou meaalofa mo tama. Ia e le i oo atu la i meaalofa mo le fanau, a o lea ua tatou muamua atu i le aumatutua. Ia, o le tala atu lea a Tanoa, malo le soifua ma le lagi manuia lau lau Afioga Sailivao i lenei taeao. Ia, faamalo atu foi i lau Afioga Toleafoa, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faapea ona maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Malo. Malo soifua lelei lau Afioga Sailivao i lenei foi taeao. Ia, e a foi, e faafetai lava foi Toleafoa mo le tulaga lea sa e saunoa i ai, ae le i taunuu mai le Afioga ia Sailivao. Ae e pei o le, o le, o le tulaga maualuga lava lena. Aua o le isi tagata, e pressure pressure lava foi i le, i le, i le tausuega o le meaalofa a le tinā po o le meaalofa a le, a le, a le fanau ae, ae leai se tupe. Ia, na te i lava lea ua ita faasau atoa. Ah, Ioe. Ae leai lava se meaalofa sili, e leai lava se meaalofa sili foi lele, na o le ave lava o le alofa i le tinā ma le fanau. Ah, ave o le, o le, o, o, o lou, o lou tuafafine po o lou tuagane, o le meaalofa sili ia, o le, o le alofa, o le alofa o le taimi lenei e faatino ai le alofa. Ae le faapea foi la na o le taimi lenei, e alu atu ai lava le tausaga atoa ma le olaga atoa. Aua o le isi, ia e gata nei lava pe na o le, e le atoa se faikula e, e, e a foi e alofa ai, ia na amata foi lea ona toe, ona toe agai foi e, o le, o le sese o le, o le fafine, ia, kau le po, kau le ku'i, a, fai ai upu masoa, upu le, le lelei, a, ae tiga ai le, e tiga ai le loto. A, ia, na alu lava lea o lenei foi Kerisimasi ma lenei tausaga fou, e leai lava ma se mea lelei a le aiga o maua. A. Moi lelei. A le ma, a le mafuta lelei oulua matua, a, le tama ma le tinā, ia e faapena foi o lo o maitau lava le fanau. O lo o maitau lava le fanau i le tele o taimi. Ia o lona uiga, e tatau ona tatou fai se sui ia, sui ia, sui ia le, le ma le tatou ola o lo tatou ola ai. A, sui ia. A maea le tausaga lenei Kerisimasi ma le tausaga fou, a o ua i ai se suiga tele lava ia oe, ia o lona uiga, ua lava lou mamafa lena mo tinā ma le fanau i lenei tausaga. Ae le gata nei lava, oo foi i le, e oo atu i le aso, le po o le aso, le po o le Aso Toonai ua uma foi le Kerisimasi, ia o la ua matua vevesi lava. Talu ai lava le alu lava lea o le tama inu le a foi le pia, ia ma alu atu ai lava, alu atu ai lava i taaiga, ia, a o lea lava e nonofo lava si fafine ma nai tamaiti i le fale. Pei o le tulaga lena Toleafoa lea ou te, o sina uunai foi lea mo tatou, ae ou te masalo, ia lea ua afio mai i le Afioga ia Sailivao, ia o le a aumai foi nisi fautuaga lelei mo tatou, aemaise lava le vaega lea o le au inu, o le inu ava malosi ma ma le ma fualaau ma vailaau faasaina, ia aua o na mea uma e uma ifo lava, ia ua mapelepele ai le aiga ma misa ai aiga, misa ai uso, misa ai tuafafine, ia misa ai ma isi tagata o le nuu. Ioe. Ona o le o le o le mea lena lea ou te masalo, ia lea foi ua afio mai le Afioga ia Seilivao, ia o le a fautua ai foi i lena foi mataupu o le tatou polokalame i lenei taeao. Malo, a o le i saunoa mai le Afioga ia le tatou Malo faalogia ia Sailivao, o le agaga lena tanoa pei ona momoli atu foi se lagona finale, ona ua le pau foi le taimi, tasi foi le Kerisimasi i le tausaga, na le pau lea le taimi. Ae o le pau foi le taimi e faaofi ai i totonu lou sa i tulaga ia, matamia foi ia Tanoa. Pe se fai ia se tala faataitai semeamanu e le i saunoa ia Sailivao i lana polokalame. Pe o le tala faataitai, faapea o au o le tinā, a, ia o le tamā lea, ia sau loa le tamā, ma, o le a se mea alofa mo oe? Ia, faapea loa le tinā mafaufau loa, ia, o le meaalofa le finale te manao ia e sui, e sui i le a? Ou te manao e aveese lou vaivaiga lena o le pepelo, a, a aveese lava le pepelo, ua lava lena mo au. Fai mai le tama, o le a le pepelo? Le pepelo foi lena e te oga loa e sui loa, a, e te oga loa e sui loa. Fai mai lea o le tama, o le a la le mea e sui ai? Aveese loa, a, aveese mo lenei tausaga, faataitai. E le mafai ona e iloa, lona uiga, o se meaalofa sili lava na aatanoa, pe faapea o tinā, o te talosaga iā tamā, aveese lou pepelo. A, aisea? E aua foi o tamā e manao loa e fai se mea pepelo loa. Lona uiga, ia e moni lava e le tupu i isi tamā, ae faamanatu. Ia, e tatou uma e galulue faatasi. O le fesili mai lea o le tama le tinā le tama le tinā, o le a la se meaalofa mo tama? Ia fai mai loa lea o whina lea o tama, aveese lou faalii, aveese lou komumu. A, vaai le manaia o mea e whina le taumafai e faauiga o le taupou poto ma le taupou valea, po o le tala o le Tusi Paia. A, lona uiga, lea e faatalitali le afio mai o Iesu. A, a afio mai la Iesu ae maua le ata lea o le taupou poto ma le taupou vaalele, lona uiga e afio mai Iesu ua popoto uma tatou, ua tatou iloa lelei fai le tatou Kerisimasi. Aua o le taimi nei, o le toatele o tatou e le o mataala, la e pei o taupou valea atanoa, e losilosi lea mea, mikamika atu lea mea, faatau lea mea le aoga, ia fisiou atu i i, a, ae o le taupou poto, e faatalitali lelei lona mafaufau. Ia, o le pei o se lui lena, a, aveese le talapelo, aveese le talapelo. Lona uiga o le talapelo, e, o fea mea na i ai, a, e lona uiga, sa alu i le isi teine, a, sa eva ma le isi teine, ia, a fea na i ai, sau loa pepelo. O mea na, aveese, a, lona, o fea mea na i ai, tau sao i ai, tau sao le mea na i ai. A e tau sao le mea na i ai, te vaai le fio mai le agaga o le Alii ia te oe, a, fesoasoani ia te oe. A faalavelave, ia, pei o le mea tonu lava lena, lea la saunoa ia Sailivao, pei o le matafaioi tonu lava lena o lo o faapena ona tatou gapatia i lenei taimi, o galala ai le mamalu o le atunuu. O le a? O le le lava o le taupou poto ma le taupou valea e faatusatusa ai i le tatou agai atu Kerisimasi. Ia pei o le faasoa atu lena a Tanoa i lenei itula, tama tuu le pelo, tina tuu le komumu. Ia. Ioe, ia e mafai lava ona faauiga e oe, ia tina tuu le pelo, a tama ia tuu le complain, ia le mea lena e tupu ai le pisa. Ia, le a se faasoa i lau Afioga saili vao, aua o lea ua tatou i ai tonu le angle lea, ma le faaaloalo lava. Ia, malo, malo i lau Afioga Toleafoa, ia, ou te faatalofa atu i lau Afioga, ia, faapea foi le Afioga ia Tanoa. Malo Toleafoa. Faafetai mo lou avanoa i le polokalame i lenei taeao. Vai lava. Ae, ia, o lea ua maua atu lena ua faasolo le talanoaga i tulaga nei. Toleafoa, o le taimi foi lenei e tatavale ai lota fatu foi lea. I ni, i ni auga foi o aso fiafia nei, ua e look forward uma tatou o vaitaimi nei o aso fiafia. Ae o le a i ai foi nai aiga o le a faapea ona aafia, aafia la i tulaga nei. O isi aafiaga, ia, e le faapea e mafua mai i le ava malosi. O nisi aafiaga e mafua mai i tulaga tonu lava ia ua talanoa mai ai oulua ma Tanoa i le taeao lenei. I tulaga ia o le o le o le faa o le o le o le o le manao tele foi lea. Ia, o le a ola foi lea i le olaga faatusatusa, ae le ae le talafeagai ma le ma le paketi ia ma ma le tulaga i tupe. A, aua o le isi tulaga na e faatusatusa foi na lea ia ia mea e faatau e le isi vaega i le isi vaega mo le Kerisimasi. A, ia ua e vaai atu loa, ua faatau mai lea, ia, o so i faatau lea, ae e leai se talanoa, e leai se faasoa o tatau, ia ma e leai foi se femalamalamaai foi lea i tulaga faapea. A, ia, o le tele foi la ia o nisi aafiaga, ia e mafua mai loa la vevesi nei i totonu o aiga ma tulaga faapea. Ia, ma isi tulaga e pei ona e taua o le o le pepelo o le tamā, ia, a o le a foi, a o le tomumu, ia, ma le, ma le, ma le faalii o le tinā, ia, ua atili ai. A, pei la o isi tulaga ia, tusa o natural causes nei o, tu, o aafiaga nei i taimi nei, ona o le pressure. A, o le gata foi lea i le pressure i le vaai atu i isi tagata la e faatau ia, ia mea o le Kerisimasi ma, ma ola faatusatusa i ai. Ia, a o le isi foi i le mea tau tupe. A, o lea o le a fosi le manao i le mea e le mafai ona, e le mafai ona, ona foi, ona oo i ai le malosi i tulaga tau tupe. A, ia, aemaise ai loa la isi mea, ua i ai le isi vaega ua matua alu i le faatauga o material, a, material things, a ua le faatau le mea e tatau ona fai o le meaai lea o le aiga i le Kerisimasi ma tulaga faapea. Ia, o le isi la tama, o lea e fiu si tina e, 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 e aioi atu i se tupe foi lea e faatau ai ni mea alofa o le Kerisimasi. A le mo ka sefe lava le tupe e fai lana pātia o Kerisimasi. A, ia, o isi la tulaga na. So, o le vaitaimi lava nei e tātāvale ai lota fatu a Tanoa, ai a Toleafoa. Moi lelei. Ona ta te nofo foi i maota mafaufau foi lea po o a ni tuaiga faafitauli o le a aliali mai. Already a Toleafoa, o lea ua alo, amata foi ona sau ia pe faafoliga mai faafitauli nei i mea la avetaavale ona i avetaavale i taavale lavevea ma tulaga faapena. E pei o le vaitaimi lava lenei e tele ai ia i faafitauli ia. Ia, ona o le toatele o tagata ua taofia le pia, ia, ma isi tulaga e fualaau faasaina. A, e pei la o le, o le, o le, o le, o le, o le vaitaimi nei a e faaeteete ai tele a, po a very maaleale, o se vaitaimi maaleale nei iā tatou, e moni o lea e look forward i le faailoga le aso soifua o le Mesia, ia ma, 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 ma aso fiafia foi ngai faatasi ai ma aiga, ia i si ona poga, ia, o lea foi e aafia ai tulaga nei i, i, i mafutaga nei, ia, aua e pei o le, o le taimi nei ua, o aso ia a fai ni faatasiga foi ia a Toleafoa, ia, o le toonai lava o le faatasiga, a, toonai lava o le pei o le faatasiga, ia, ma le, ma le Atua, ma, ma toeaina, ma le lomatua, ma, ma tulaga faapena, ma se tala foi lea a le aiga e faafetai ai i le tausaga ma tulaga faapea. Ae pei o aso nei, ia, ua le toe fatu le, le toonai o faatasiga, ae pei ua fatu ai le, le pia, a. Ioe. Pei a leai se pia e le manaia se toonai o le Kerisimasi. Moi lelei, i. Aso foi nei e tele ai ia tulaga ia o faaipoipoga, a, ia ma fa, ma mea ia o family reunions, ia o nā mea uma, o le tele lava e, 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 e involve ai lava ia, ia le pia. Moi lelei. O le, ia, so se mea e involve ai ia, ia tulaga nei, ia e, e manaia le amataga ae tele lava ina faaiuputa. A, so, Ioe. O la popolega la lena i le taimi nei, ona o le tagata lava ia ma le ma le tagofia le faautauta o tulaga nei a Toleafoa. Moi lelei. Moi lelei saunoaga Sailevao o le tulaga tonu lava lena nei i ai i taimi nei, ona o le a? Ona o le le mafaufau lelei. O le mataulia o lana ua fatua ma ma tuu mai se manatu i lenei taeao na ma faasoa ma atanua i taupou poto ma taupou valea. Ia, le tala lena e finale pei e taualuga ai la le mea lea ua na ou fesili atu ai. Ia, nei tausaga, ae aumaia le tulaga na, ona o le tele o taimi e aafia ai ia, ia, ia finale nai aiga pe a oo i latou, e fai latou faatasiga Kerisimasi, o le le lava onosai, ioe, e tapena le lava onosai. Aua foi e i ai le taimi e, e lui ai le tiapolo i si la tama, a, o le galuega a le isi tama, o le onosai. Ioe, sau lava le isi puka liga, alu le isi puka liga. Aua e le faapea e aafia loa le tagata foi lea ona faapea loa la ia lea ua leaga le tagata lena. Leai, e leaga foi oe lea e te, a, o le tai pei o le va o lugalii. E i ai taimi e lukaluka ai talanoaga, ia, ua tau faiō mai luga ia, ia leo o tagata, ua tau faiō mai luga le malolosi o finauga, a, e tatau lava ona te faalogologo le tagata i le tala o le taupouvalea ma le taupoupoto, a. Lona uiga, a sau e malosi le tagata, ona iloa la ia lea ua aafia le agaga, le agaga o Satani. O le a la le galuega a oe lea e fai? O le taumafai loa oe e onosai. Ioe, aua foi a e onosai e le, e fiu lava e ita e leai se mea e tupu. Pe fiu e fai solo lima ma faapao solo fagu i luga o le laulau, e leai se mea e tupu pe a faapea e te mauaina le onosai. A, e le gata la i le tagata ua aafia, ua, ua, ua aafia ua na le iloa lana mea e fai, a o taita lea e finale e receive ina amio ia. Lona uiga, so o se pati ou te alu ai, e vevesi loa, afai e te maua le, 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 le taupoupoto, e te iloa le mea e fai. Ioe, aua foi ua le tutusa lou mafaufau ma le mafaufau o le tagata ua ona. O le a la se meaalofa e sili ona lelei? O le filemu. A, pei la le tulaga lenei, leaga lea e tau lava le pua ma lafo i e o lo o faatupua le faalavelave. Ae faafefea le tagata lea e mafuta ma le faalavelave? O le a sana vaifofo? Pei o le tulaga lena, pei o lea te faasoa atu i le isi angle sailivao, ia lava la le onosai. A tatou o se faamoemoe, ia, a, le a foi le upu faa-Samoa foi lea, a sese uta, tonu tai. A, ia, e le faapea o le a sese uta, sese atu ma tai. Ioe, pei foi lale, e le gata i le faamanatu atu o le ua, ua aafia, ua aafia. Mataulia o le isi tagata e le ita ona o se pia, a, o le pia, e le eseese tagata. O le isi tagata pe pia pe le pia, a o le taimi ua aafia ai Satani lona tagata, e tatau foi ia ia tatou ona onosai. Ioe. Mea la lena lea e fai mai ai le upu a le Tusi Paia, Amuia e faatupuina le filemu, aua e taua latou o fanau a le Atua, o atalii o le Atua. O lona uiga, afai i totonu o lenei tausaga, ia avea oe ma kapiteni, a, avea oe ma fomai, avea oe ma tagata e te talitonu e te maua le filemu, aua foi e le umi lava inuinu le aualii ia, a, faamaite mai loa i le isi tala e le fiafia ai le isi, ia faalogologo mai loa ma le aumaitai lea e faia feau, ia o inuinu foi ma latou, te i lava lea ua sau, aua se tautala le mafaufau lou tulou, a, aua se ia, o le a la le mea e fai e le tagata lea e faalogologo lea e i ai le meaalofa a le Atua, oso atu loa i le taimi lena, shh, aua e talanoa i na mea, aveese na mea. E le o le taimi lenei e talanoa ai ma tau faapena. Tago mai le ipu lea, ia, faapao loa le ipu, inu loa le ipu lena, ae toe talanoa loa ua taufi ona alu oe i le fale. Ioe, e tatau ona tulai mai loa i ina le mea lea e aveese ai mea faafitauli. O le mea lena lea e tupu nei, ioe, la e iloa lava e le isi tagata le mea e finagalo, ae la e nofo lava ma faaoso, a Sailivao. La la te iloa lava o lea ua afaina lea uso, ae taumafai lava e faaoso le isi uso. Ia, o le mea la lena tau o le faaosoosoga. Ia, e sili atu la ona mamafa le sala e ave i le tagata lea na faaosoosoga, ona uma lea ona alu lea ata. Ma le fetauiga a le aualii lea na mafua mai ai, mafua mai le tagata lea na nofo ma faaosooso. Ia, pei o le, o le tasi lena e fesoasoani atu ai pei ona e saunoa Sailivao, manaia tele lea ituaiga mataupu ona e tasi lava le Kerisimasi. A Sailivao, tasi lava le Kerisimasi. Tasi lava. Tasi lava le, tasi lava le Kerisimasi, ia aua le avea le Kerisimasi lea e tasi o lau last, o lau lasi Kerisimasi. Aua o le mea ia e manatua i le fia sefulu tausaga o tafaia nei togafitiga Toleafoa. Ia, e mafai ona ou faapea atu, e i ai la isi tagata ua avea le Kerisimasi lea la sau o lana lasi Kerisimasi. Aua a tupu ai se tulaga foi lea e ono maumau ai le soifua, ona o tulaga la nei. Sao lelei lau faamatalaga lea na, lau saunoaga lea na fai Toleafoa i le tulaga lea. E i ai le isi tagata e tusa pe le pia, pe le oga, e maitaitama ma oso ia lagona ma uiga nei e faamisa ma pei e very aggressive foi lea i tulaga faapea. Ia, o le tagata la lena e faaeteete ai foi. E pei o lau foi, o lau saunoaga lea, o le faatupuina le filemu, ia, o le tagata e pito sili lena ona taua i aemaise vaitaimi nei. Ai aua e tele le stress, e tele mai na fai atu, e i ai le stress e lelei, e i ai le stress e le lelei. O vaitaimi la nei i pe a tilotilo ai i tele o external factors foi ia e faatupuina ia stress nei. Ia, i le tala tau tupe, o pressure mai i aiga, e fai mai e fai le a, o le tatou mea lea lea la fai, e sau ai ma a, sau ma lea ma lea, o le saogamea lea o le talanoaga, o le saogamea lea o le a. So tulaga uma ia e ono faatupuina ai le stress lea, ia, ma faateteleina ai loa le latalata i tulaga ia o le pagofie o le vaa. Moi lenei. E i ai la le isi tagata e pa le vaa pe a le, pe le oga, a i ai la le isi tagata e oga loa i uiga ia. O le faafitauli, o le tagata ia e masani ana mai, e le maitaitagofie. O le tagata lea ou te talitonu e matua leai ma ni metotia foi ia. O ni auala foi o i lea tagata e taofiofia ai uiga nei ma amio nei. Ia, i le taimi la lenei, e tatau la ona mafaufau foi la lea ituaiga tagata i ni metotia ma ni strategies foi ia e na te faaaogaina, ia aua aua e tatou te iloa uma e le o se mea lelei le ita faaali mai uiga foi ia, e iloa uma e tagata a. Ae si ona koga la o le faatinoina ma le ola ai lea a Toleafoa. E iloa uma e tagata e aua le avaavau si fafine, aua le soona faia tamaiti i lenei vaitaimi. E tou te iloa uma e le o ni mea lelei, ia ona o ni amioga lelei tulaga ia. Ae, e ese le iloa, ese le faatinoina pe ese le ola ai, aua o le isi tagata na le vaai atu lava i le mea e le fiafia ai, ia, pa le vaa. O le isi tagata na le sau lava o le tala foi e le lelei foi na le faalogo pa le vaa. Manatua lea na tatou talanoa i le isi tatou mataupu muamua i le faaaogaina lea o lau faamama. Ia, o le taimi tonu lava la lenei e matua taua ai le faaaoga ka faamama. Aua o lea o le a, a faapea o le o le i le tausaga atoa, ia, pe a sau ni mea foi ia e faasau i totonu o lou mafaufau e faatupu ai uiga nei ma mafaufauga nei, a, ia ou te iloa pe na o sina fia, a, a o le taimi la lenei, ia lea la o le a sau, e sau tai afe, sau tai afe, sau tai fia afe le malosi o tulaga nei e faaofi mai i lou mafaufau. Ia, ona tuu atu lea ia oe lea ua i ai au metotia nei e faaaoga lau faamama ia aua ai ne i faaali mai ni uiga foi ia e le talafeagai. E pei o le vaitaimi tonu lava lenei, a faapea e i ai se vaitaimi e tatau ai ona e toe tapa i lau faamama lea Toleafoa, o le vaitaimi tonu lava lenei. Malo. Lona uiga, afai e le i faamamaina oe i le tausaga atoa, a, ia, ne i aveseina le upu faamama, a, tusa e faamama, e taino e faasao mai se mafaufauga ia te au ma lou faauigaga o le faamama, a, o le faamama, o se taimi foi lele mo oe e te nofo i lalo ma toe tilotilo, ma toe tilotilo po o a ni mea sa e, sa e lape ai, o a ni mea sa e iloa e le toe fetaui mo le agai i luma o lou malosi o nisi foi, a, pei o le taavale service, o a mea na faaletonu, ia, vaai atu ua ala uma le sipaka, a, ia, sui, a, a vaai atu halfway le sipaka lea, sui faatasi uma loa, aisea? Manaia le o faatasi. E, o le uiga la o le faamama, toe mafaufau lelei, a, pe toe mafaufau, aua leaga o lea tatou te talanoa, a o lea e faalogologo mai le tatou au faafofoga ma follow mai le tatou talanoaga, po o le a uiga o nei faamama ae talanoa ai ia le Afioga ia Sailivao ma Atanor ma Toleafoa. Ia, fai mai le Susuga ia Faamaluaii, o le meaalofa taua mo i tatou i le sauni atu i le fanau mai o le pepe fou o le Kerisimasi o le alofa ma le faamaoni ina ia faaalia ai uiga ma foliga alofa. Ia, o le faasoa mai lena o le tatou vasega i lenei taeao, ia faapea mai foi o le Sanoaga Aso Valu Falavaau, ia sauni pea tatou loto mo le Alii ina ia faatumauina ai le mafutaga ma ia i aso uma e le aunoa, aemaise o le faamanatuina o le aso na fanau mai ai le tatou Alii Faaola, ia le faasoa lena a se tasi foi o le tatou vasega i lenei taeao, ia, faapea foi le faasoa a le Baby Freighton, o le meaalofa sili lava i le Kerisimasi, ia, o le fusi e papa ma mama ma opo le fanau, ae fusia faatasi le pepe fou ma le alofa e faavavau, faavavau lava. Manaia finagalo o baby lea ua mai ia Miti Edwards, ia fa good morning atu ia Atanoa ma Finale ma Sailivao ia ma tagata uma. Ia mai foi ia ma lona faaloa mai ia foi i lona agaga le agaga, agaga tatalo ia ma le fatu lanumoaga. E le i maua ni fatu mumu, tele o fatu lea mai o fatu lanumoaga. Ia te loa o le blue heart a lea ua popular i Samoa i le taimi nei. Ia, o le faasoa lea ma ia faaalia le uiga alofa o le Atua e ala i le toe fanau fouina o lou olaga mo le faafeolaia o le fanau mai o le pepe fou o le Kerisimasi ma ia tumau i le alofa i lou toalua ma si au fanau. Talofa Sailivao, malo le usu. Ia, alofaaga na mai le ia Faamaluaii, ia, Asovale Falavaau, talofa i lau Afioga Sailivao, ia le faatalofa atu lava le vasega i lau Afioga. Ioe, faatalofa, ia, pe Joseph mai Amerika, viia le Alii i le tatou polokalame taeao ma lau Afioga Toleafoa, ma le Afioga ia Atatanoa faapea foi le Afioga ia Sailivao. Ia, o Pulasi Mauala, e moni lava lau Afioga Toleafoa, o le mea o le alofa sili lea mo tinā ma tamā aemaise le fanau. Manuia, ia maua le viiga o le Atua i lenei taeao. Faafetai lava Pulasi mo faamanuiaga. Ia, lea la ua fai mai ia, ia baby e sao lelei le saunoaga Sailivao. O le malosi le manao tele ae le lava le faasoa i le Tala o le Tupe. Ia vaai, o lo o faapena ona lagolagoina lau saunoaga. Malo lava le saunoa tulaga lea. O le fesili, o le le a la sou fautuaga a fina le Sailivao, aua lea ua tatou oo loa i le amata ona tatou oo atu loa gasami loloko. A, o lea ua tatou iloa le faafitauli lea e tupu nei. O le faafitauli lea e tupu nei i le taimi lenei o le manao tele. O le faafitauli lenei ua le lava le faasoa. O le faafitauli, le a sou faasoa, le a sou, sou, sou fautuaga i matua i tele o matua o lo o i ai nei, e i ai mea latou te manao e fai e fanau. A, tai pei o mea ia na tatou talanoa foi i mea o faigamē, a, ia na alu atu lava lea o le tama, ia o lea foi e saunoa soo ai lava le susuga i le Taitai, sili ia Tuilaepa i le mea lea, a, o le le lava o le faasoa, a, ae tuu atu foi i matua, oi sole, a, fai le mea lea, a, fai le mea lea, a. Ia e faapena foi lou oo mai i aso faapenei, Kerisimasi, a, aua ne le i maua mai se size 2 o le mea lea. Aua ne le i maua mai se size 2 o au lea e faia le mea lea. Ae paga lea, a, ua le fetaui, a. O le a se ituaiga fautuaga e mafai ai ona liuliu le tofa o ia ia ituaiga manatu finagalo faapea finagalo, fai le mea lea ua fai atu, ua leva ona fai atu le tausaga atoa. Ua leva ona fai atu le tausaga atoa. 3 masina o fai atu, o le mea lea e faia o lua lea, ma o lua lea. Ae lea ua oo mai i le taimi lenei ou te vaai atu, leai ma se mea. A le iloa, le lava le faasoa. A, o le a se ituaiga fautuaga Sailivao faamolemole i ituaiga cases faapea? Malo, malo faafetai Toleafoa. Ia, o lena foi e faalogologo mai ia, ia nai a tatou paaga. Ia, faafetai atu foi i comments foi a nai a tatou paaga i luga o le foi, ia po o latou, latou live chat i luga o le tatou polokalame. You know, I think o le, o le, o le, o le tulaga lea, e i ai le manatu foi lea o matua, a tele le meaalofa e ave i le fanau, o le faailoa lea o le tele foi o le latou alofa i tamaiti. Manatua lea ua o talanoa tatou i material things. I aso a laitiiti Toleafoa e leai ni meaalofa e aumai a o le meaalofa o le Kerisimasi o le vaiaso lea, o le tausaga lea meaalofa mai. Ae o le o le pai a lou tinā, o le milimili foi lea o lota papatua ma fai mai talofa i si au tama. O le, ou te masalo o le meaalofa mua lena. O le, o le faailoa lea o le alofa foi lea i le fanau, e le, e le auala mai i le tele o meaalofa ma mea taugata ma mea faapea, ae o le, o le, o le talanoa foi lea i le, i le fanau, aua o le isi tinā ia, ma le isi tama i le taimi nei, aemaise i ina i nā atunuu, a, faigaluega i le tausaga atoa, a, e leai se taimi e fesootai ma le fanau, a la e fai mai lona mafaufau, a, matua faatau lava mea fou uma ia, a, o new toys, new gadgets, o modern technology, mea uma faapena, o mea na ia la faatau ma si ou atalii. But you know what? O le tamaitiiti e le o manao le tamaitiiti i mea ia. A, o le, e manao le tamaitiiti i lou taimi. E manao le tamaitiiti i lou taimi, e manao le tamaitiiti i au upu, e manao foi le tamaitiiti i lou alofa. Ioe, faaali, faaali atu lagona. O lea ua faauiga mai le alofa ma faatino mai le taimi ma upu i mea nei. A, ia ona o foi lea o tamaiti ia fai latou mea, a lea ua misi ai i le, e a foi, le mafutaga lea. A, aua a e alu atu i se fale i aiga i taimi nei, ia, e ese lava mea la e talanoa mai tagata matutua, ese le mea la e fai ai taaloga a tamaiti o la ua enjoy latou new toys ma new gadgets ma mea uma ia na avatu e matua. A, ia, o le mafaufau la o le isi matua, o le faailoa lea o lona, o le faauigaina lea o lona alofa i tamaiti po o lana fanau. A, ia ma faatau ai mea taugata uma ia e ae mai lenei taimi. But ia te au lava ia i lau experience foi i tofitiga nei, o le mea manaomia e le tamaitiiti o lou taimi, o au upu, ia ma lou alofa i le tamaitiiti. A, spend time, you know, show them your love through words. Ia, ma role model le tamaitiiti nei, a. A lea la ua sese ai tatou i le o e faatau mea, ia ona pressure ai loa lea o le mafaufau faapea, a le faatau le mea lea e faalii si ou atalii. A, a le faatau le a foi, le PlayStation lea a si ou atalii pei o le isi tamaitiiti i lale e iu na le toe fiafia mai lou atalii. Lea la ua amata ona mafaufau faapea le matua, a. Ae ana faapea e te fai atu le tamaitiiti, son, o lea o le a faapotupotu se tupe faatau ai, e le maua i le Kerisimasi nei, ae maua i le tausaga lea, a, e lava ai i ina le tamaitiiti, a. E lava ai i ina le tamaitiiti faapea mai le tamaitiiti, okay dad, okay mom, a. Aua i le tausaga atoa, o lea e te communicate i le tamaitiiti, o lea e te communicate i le teineitiiti, a, i mea ia e te mafaufau ai, ma mea ia e te manao e fai mo latou. A o le mea la lea o le tea atu mai tamaitiiti ua pau atu le PlayStation, a, ae oo i le isi tausaga ua sui ifo le PlayStation a le isi tamaitiiti a lea e le afford ina e tulaga la faapena, a. So o lea ua faatusatusa lea na ou fai atu muamua ai Toleafoa, e pei o le isi vaivaiga lena o tatou, a. E kū mai loa le Ranger a le isi aiga, manao foi le isi e kū le Ranger. Moi lelei. E kū mai loa le Hilux a le isi aiga, manao loa foi le isi e kū se Hilux. O le tau o le Hilux i nei ia Toleafoa e 140. Ae o le galuega a le sui lea, o ke iloa lana totogi pe na o sina se 20,000. Ia, ae luga foi atoa. Ia, a lae, a sau le kilia mai foi lea mai i Falelogi uma ai e logi ai, leo pe na o sina $100 le mea e tago i ai le vaiaso. A, o le a la le mea e fai? A toe fai le isi logi, e totogi ai le isi logi, e totogi ai le isi logi. A. So, o tulaga uma ia, ona o le greed, o le greed ma le manao tele o le tagata, ma le ona faatusatusa. O vaivaiga, manatua mea nei o agasala mea nei Toleafoa. Moi lelei. Ae ona o le tagata ma le natura lava o le tagata ia, e tulaga faapea. Ia ona oo mai lea i taimi nei, a, ua le kilokilo foi gale ua matua misi atoa le aano o le vaitaimi nei a Toleafoa. Matua misi atoa le aano o le vaitaimi nei, o le celebrating o le fanau mai o le Mesia. A, o le celebrating o le mea alofa e pito sili ona matautia na aumai e le Atua mo le tagata ola. A, matua faauiga sese a e tatou le mea lea. A, Moi lelei. Tusa, give what you, you know, you give what you have. A, you give what you can give. A, ae aua e te avea le mea foi gale e ke loo, ia ua le isi la gale a, lo ua fai le logi e faatau ai le mea alofa e ave i le isi aiga. A o le le ai whanau ma le toalua i le Kerisimasi. A, a le tomumu la ia, a, ko laua tomumu faasolo atoa ia gaoso ai ala ia o le maemaea foi lea o si tamai mea e fai mai ai se isi, ia oso ai maemaea. A, ae ona o le gaola le olaga faatusatusa, manatua foi e sili le mea magumagu nai lo le a. tulaga lea. Ia, vaitaimi la nei e sese ai, manatua lea na ou talanoa atu foi muamua, o le faauigaga e tatou o mea. O lea la ua sau mai ai i le mea faigofie, basic, i le extreme. Ae e sa le tatau ona oo i le extreme. Aua e pei o lau tala lea na fai atu, e tu loa le Hilux a le isi aiga, manao foi le isi aiga e tu le Hilux. A si ona poga, e ala ona tu le Hilux a le aiga la, o le aiga foi lena le faipisinisi o la e tele latou tupe. A lea la o le a manao atu ai ma le sui lea e tu foi sana Hilux, ia ae matua la e faigaluega foi lena seiloga e vili mai le falefaigaluega faatoa alu atu e faigaluega. Ia, faatupe mai loa laia e nai tama ma nai teine la i fafo. Fai mai o le Hilux e fai le faatoaga e tausi ai le toeaina ma le loomatua. Ae leai o lea na fai le Hilux, ona o le faatusatusa i le aiga lea e tele latou tupe, a la e tigaina mai ia si vaega la i fafo, ae leai se maumauga o fai ona o le mea foi lea o le fia faalialia. Ioe. So, faaaoga sese tatou mea nei, you know, because of greed, because o le le mafaufau mamao, leai se faautauta foi lea. Ia, fanau mai loa laia o uiga nei ma tulaga nei e uma ifo lava ua aafia ai ia va i totonu o aiga ma tulaga faapea. Ia so, aemaise lava la le taimi nei. Aua o le isi ala na nofo le tausaga atoa fai mai, ia fia fai sau taavale i le Kerisimasi. A, fea mai le tupe e faatau le taavale lea? Ia e le iloa, a o la o le a pepelo i nai tama ma nai teine ia i Niu Sila ma nai tamaiti ia i Niu Sila. A, se aumai se taavale ua le mafai ona fealuai le toeaina. A, ae o le taavale lea e fai ana sikaili, aua o la ua fai mai le taavale a le isi ana tama lea e masani foi ona pepelo i le isi i le isi. A, ia, o le tulaga la lena, a, ia fiu loa ma le fafine e sue ona le taai fea, tafao i fea, tae fea, sau fai mai a ma ma, a, ua vaai la i ai. A tatou talatala faafitauli nei ma le faavalevalea lea e ola ai tatou tagata i le taimi nei i tulaga ia, a, e uma lea le aso lea tatou te tatou te faatalanoa ma tatou talanoa i ituaiga mea ia, ona o thinking mistakes ia Toleafoa, Moi lenei. Ua tele ai tatou, a, manatua, o lea ua expose tatou i le lifestyle nei, a, ae le i masani ai. A, Ioe. O lea ua sui le olaga, lea ua alualu i luma le olaga. O mea nei Toleafoa e tau o unintended consequences, a, unintended consequences o le growth, a, alualu i luma se atinae o se atunuu, a, ia, ae i ai la ia consequences ia e follow mai le alualu lea i luma o atinae ma le tuputupu ma le tamaoaiga o se atunuu. A, o unintended consequences lea, e tele ana aafia ai nai aiga e lima vaivai. A, ona o lea ua amata ona fai mai, la foi fai mai taavale, tau fai se tatou taavale faafefea ona faatino. O le faatino la lea, e tigaina ai le aiga, tigaina ai uso ma tuafafine, ia, ae ona o le a? Ona o lea e ola le tagata lea ma lona mafaufau. A, a fai sau taavale e iloa ai au ua siitia foi le olaga o le matou aiga. No, e le siitia se olaga o se aiga i se vaai mai se taavale. Aua e i ai la le isi aiga, o la e tu le Ranger, a la e nonofo i le fale apa malepe a le apaau. A, ia ua vaai la i ai. Moi lenei. Ia e le nofo se isi i totonu o se taavale e nofo i totonu o le fale. A lea ua faamuamua le taavale, a ua le faia le fale, a, ia. Aua na pau la le mea maua, se vaai atu e koe i pau le fale ae vaai le taavale e fealuai. Koe mea faapea. So, ua faauiga sese tagata, a. Ioe. You know, o le fautuaga la a Toleafoa, do what you can, a, you know, live within your own, you know, measures, a, i mea e ke mafaia. Ae aua e te ola faatusatusa fua ma e fai mai, sorry, tau fai na fai le mea leaga na ua fai mai le mea lea. A, aua o le, o le, o le, o le, o le isi agasala pito sili na o tele a Toleafoa. A, so, e, ma o mea faiga, e le manaomia e tatou. A, o mea ia o material thing, e, o wants, e le o ni needs, a, e faamuamua needs i lo o wants, a. Ae pei o le kea o tatou, ua faamuamua ia wants, a, i lo o needs. Ia ona tupu ai loa lea o a foi, o faafitauli nei within families, domestic violence, ia ma isi mea. Soso ai loa laia e fai Kerisimasi i falepuipui ua gaoi. Ioe. Ia lea foi na sau i le news le isi foi mafine la e ua foi, taua ua faasalaina le falepuipui i le tausaga ona o tulaga ia ua ua foi ua tagovale foi i seleni a le a le bank. Ua ia ia vaai la ia. Ona o le olaga lea e talanoa ai i le taimi nei, ae pei o le taimi tonu lava lenei e aasa ai ia le ia tulaga nei a Toleafoa. Ia e pei la o unintended consequences na o le greed. Well, o le a foi, o le manao tele ma le ola faatutusatusa. E la tagata e mafai ona faia, a o te iloa le 80% o tatou lea e faatinoina ma, ma, ma ola i le, i le olaga lenei. O la e tau e ola foi ngā le above what we can afford, outside of our comfort zone. Ia, tulaga la lena. Malo lava, malo le saunoa. O lea te tusitusi i lalo ia mea sili ona taua a lea e te saunoa Sailivao. Ia o lea foi e ia faapena foi ona faasoa mai foi le tatou, o le tatou polokalame Sailivao, o lea tatou talanoa faatasi ma tatou paaga. Ioe. Ua le, ua le faia le tulaga foi lea le vili mai, a, ae pei ua tusitusi mai, faaaoga foi ia le, faafaigofie ai. Ua a vili mai, e uma lelei lava le 15 minute i le faasoa o le isi toeaina. Ae manaia le tusi mai, na o le tolu lava laina ia uma, a. Ae i ai foi la le tama e fiafia aumai sana faasoa i le tatou talatalanoaga, ia fai atu i lau afine po o lau atalii, a, o le mea lea na ave ai oe i le aoga, o te sau e type mea ia e mo lou tama. Ia, a faafofoga mai la ia le fanau, ia o le mea lena na ave ai oe i le toeaina i le aoga ma le ma le loomatua, e te sau e fai mea ia i lenei vaitaimi, a. Ia, type mai se komeni a le toeaina. O le susuga ia Siitagata Barnes fai mai matagofie le faasoa, sao lelei le saunoaga Sailivao, o le agasala, le manao ma le ola faatusatusa. Ia, vaai lea i ai. A, o lo o maua lelei mai e le au faafofoga ia le, le a fai le mafuaaga e mafua ai ona e taua lenei mea o le agasala. Ia, Aso Vale Falavaau, toe fuataina le olaga i le amataga fou, faagalo vaivaiga o le olaga ae toe timai le upega ina ia maua pea le faamalosi ae aua le faavaivai. Ia, ae, ae foi pea i le viiga i le Atua. O lona uiga o le toatele o le matou vasega, o tagata o faiaoga Aso Sa, a, o tagata o faiaoga i totonu o, a. E mai lava latou timaiga, a, e auga lava i le mea e tasi, a, toe faafoi i tua i le mea na fanau. Mataulia foi na fanau mai Iesu i le falepovi, a. Ae iloa le tagata faauiga le Kerisimasi, na fanau mai Iesu i le falepovi. Lea ua e saunoa tonu lava Sailivao i le tulaga lea, a. O le mea, o le a le mea e tatau ona fai? O le tele o mea lea ua tupu nei, o le manao ma le mea e moomia. O lona uiga, e tatau ona faamuamua le mea e moomia. O le a le mea ua moomia, tatau loa ona fai. A, ae tuu le manao. Ioe, tuu le manao se i tele ni ou tupe. Ia, ona pule lea o le mea e te manao ai. A o le mea e moomia, o le fesoasoani lena. Toe foi atu i le fanau mai Iesu i le falepovi. Na fanau mai Iesu i le falepovi, o na e tau mai ai, toe foi i tua le olaga, pei ona fai mai ia le ia le Aso Vale Falavau, toe foi i tua le olaga, a, toe faafoi tatou atu, toe faafoi lava tatou i tua i le falepovi, a, pe a tatou talanoa ia Iesu. Mai ia Iesu o le tupu o le lagi ma le lalolagi, a, ae amata mai le falepovi, a. Lea lava e taua le gagana lea ia matou i nei, i nei Ausetalia, a. Na, na ou faalogo lava i le upu lea, se E le o iloa mai se isi le mea na e te nofo ai, ae oso ai totonu o le taavale fou matua e milionea a. Lea la ua e saunoa ai Sailivao i le mea lena a. E la e fai mai lava le talitonuga o isi tagata, se e le o iloa mai se isi le mea e te nofo ai. E le faapea alu alu se isi, fea mea e nofo ai pai, fea mea e nofo ai pai, e se vagana le aufaitatala a. Ae vaai atu loa ia le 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 kege le le sau o le taavale fuawili a le tama a, te i lava ua see ai a. Ua see i luga le a? I luga le manao o le fowili. Ai spacing. Ia aua o le mea lea e fai atu nei, tatou tatou talatalanoa pea i totonu o le moa o le ala pei o le mea lea e fai atu nei, sau loa le taavale fou, a, sui mai le kia, oka, se manaia o le taavale fou. Ia na tatala mai a savali pei uma o vaai le tamaititi taaalo foi le Manu Samoa alofa sau i fafo ma le taavale fou a i le mafaufau o le teine a a o lenei tagata e leai se galuega a ia fai loa ma faatau loa ma se mitiafu foi le a mitiafu a pe faatau mai se mitiafu fast foi lea soli o ka masasao ai ia ia o le uiga o le faamatalaga ia Ae malamalama ifo mulimuli, pei ona tatou talanoa ai i fina le vaiaso tuanai. Ae malamalama ifo mulimuli, e le se galuega a le alii lea. Ae leai se galuega. Ae o mea la ia pei e fina le tatou te talatalanoa ai, fesoasoani ai foi i le itupa vaivai. Ia, aua e ke vaavaai i le aulelei, aua e ke vaai i fina le i mea matagofie, ia e vaai i le alofa, ia e vaai i le malamalama muamua. Ia, pei o le tulaga lena, pei leaga o lea ua e taua mo mea e te le nofo i se taavale e te nofo i le fale, ona o lea ou te talanoa ona e masani lava ona ou faalogo i le faaupuga lea, se e le o iloa mai lava e se isi le mea e te nofo ai. Ioe, e viia oe tagata pe a e vaai mai la e te tietie mai se taavale fou. Ia, o tailo la i lenei taimi o fina le taimi nei i Ausetalia i le mea la ou te iloa e au ia, ia, uma lea taavale, ia alu toe fai mai le loan i le isi taavale. Uma lea taavale, toe alu toe fai mai le loan i le isi taavale. Ia, ua fa taavale, toe repossess le isi taavale e le mafai ona totogi. Ia, le mafai ona totogi lea taavale, ia la atu taumafai e sui le igoa i le isi taavale. O nei mea uma, a, ia ou te manatu, ua tatau ia ona lava, a. Afai o oe lea e te faalogologo mai o lo o maua le gasegase lea o le manao, a, o le manao, a maua lava le taavale e te alu ai i le lotu. O le isi la mea manatua lou manatua, o isi mea ia, o mea ia mataulia foi ia Sailivao ou te faalogo atu loa i, fai mai, ia, taavale fou le isi falesa a le isi faifeau, taavale fou le isi faifeau, four wheel le taavale a le isi faifeau. Ia, manao foi tiakono o le isi aulotu, e taavale four wheel foi le latou faifeau. E faapena foi foi le isi aulotu. A, e pei lea ua tatou talanoa atu i tua atu i le aia o tagata toatele, a, ese ma le aia o tagata toatasi. O le a sou saunoaga i lea tulaga Sailivao aua o le tasi lea mea, a, e mafai ai foi ona liuliu le tofa i mafutaga, a, afai e taavale fou le la faifeau, a faalogo atu e le afford ina e tatou, a, tatou o i le taavale o le falepovi, a, toe foi i tua i le original, a. O le a se saunoaga? O fea, atonu o le fesili a Toleafoa, o fea e sau ai le agaga lea o tatou, a? O fea e sau ai le, le, ia manatu nei, ia ma, ia ma le agaga lea o le tagata. Aua e leai se faataitaiga e pito sia faatoa e saunoa nei mai ai i le, i le, i le, le tupu o tupu, a, ae fanau mai le fale, fale povi. A, fale malu. O le a le message lea aumai? A, be humble. Be humble. You know, o vaitaimi nei Toleafoa, o vaitaimi e tau o happy, you know, festive season, e should be happy season. Ae o le tele o tagata, e le happy season, e stressful season. It's stressful times nei ona o mea ia, ia, ia lea foi e saunoa mai ai ia ma tatou faatalatalanoaina i le taimi nei. Ua pei la ua le tilotilo foi le isi tagata o le Kerisimasi o se vaitaimi fiafia ma se tau fiafia ma taimi o celebration. Ae pei ua tilotilo isi tagata, oh, ia, le tele foi mea e alu ma, ona o fea e sau ai, e sau mai lava i le mafaufau o le tagata latou, Ia, papera pei o le tulaga lea ua e fai mai ai i faifeau, ua faatau le taavale Ranger a le faifeau ma tulaga faapea. Ia, o le aulotu foi e pau i ai le mea lea. Aua o lea foi la ono faatusatusa le aulotu lea, e pei lava o le aiga. E ono faatusatusa, e mafai ona ono faatusatusa le aiga, e mafai ona ono faatusatusa le tagata, e mafai ona ono faatusatusa le aiga, e mafai foi ona ono faatusatusa le aulotu. Ia, e i ai la isi aulotu na o CEO ma pule o kamupani tetele ma, ma tagata la i ai. Ia pei la o aulotu na ia e talafeagai ai le faatau o le Ranger ma le faifeau. Ia, a lea la a avatu ia le isi aulotu foi lea pe na o le toa 10 matafale. Ae toeitiiti lava leai se matafale e i ai se isi e faigaluega. A o lea la mananao e faatau foi le Ranger ma le latou faifeau. Ia, e tuu ai e tatou le faifeau i le isi taimi, ae e ifo i le lou ia manatu, e toe tilotilo lava i le, i le, i, i totonu o, o a foi, o circles nei, po o faalapotopotoga nei, o le aiga, o laulotu, o isi mea o foi mo e fai o faalapotopotoga foi nei, e ola foi le faapea mai e ama ama, ia ma tele lava tulaga nei, o ai la e, o ai la e aafia? E aafia le tagata foi le lima vaivai, aua o faalapotopotoga, e so o se ituaiga tagata e i totonu o le faalapotopotoga. E i ai la taimi e fai e le au malolosi ia faaiuga, ae mafatia le au vaivai. Ae foi la i taimi e ao atu ai ia manatu o le au vaivai, ae fai mai le au malolosi, a, e uma la le olaga lenei e le oo tatou i se mea. E pei la o debates nei e within any, in any society, within any, every, within every community, ma mea faalapotopotoga ia o totonu foi aiga. Aua a sau le manatu o le, o le, o le, o le, o le sao foi lea ae ia e fai uma e le isi toatele ia, tiga na gaoi le isi ia a la e fai lava. Ia ona le fai loa laia ma le loto foi lea e manao e fai, a la ua fai ma le tomumu. Ia, e le o se taulaga mu lena ituaiga taulaga pe a fai ma le, ma le, ma le tomumu. Lea la ua fai atu, o le tele o taulaga ia e fai e, aua o le taulaga e tatau ona mu ma, ma ave i ai ma lou loto ma lou agaga ma lou mafaufau, e te acknowledge ai ma faafetaia le, le higher power lea po o le, le, le alii ma tulaga faapea. Ou te masalo le tele o taulaga lea e fai i totonu o si o tatou atunuu, e le o ni taulaga mu, la e fai ma le oi. Moi lelei. I. La e fai ma le oi. Ona, o le, o le vaivaiga lea o tatou, o le vaivai lea o tatou tulaga faapea. A sau le, le, le alofa o le isi aulotu e, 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 e sili atu le alofa o le isi aulotu pei ua faamesole, e leai la e tatau ona toe faaopoopo foi se isi mea. O ai la e oi? E oi lava tagata ia i totonu o le, a, ae leaga lea ua fai, leaga ua taitai e le isi tagata foi lea, ua pei la ua faasese uma ai lava mafaufau o le isi vaega. Ia, ae foi le isi vaega o la e e le o taliaina ma ma accept ina faaiuga nei, a la ua fai lava, ona o le musu foi lea ne i te i ua tilotilo mai le isi vaega faapea mai, o outou na ia e ala ai na oti le mea a tatou. A. Ioe. E leai se tagata e le fia, e fia faalogo i na ituaiga faamatalaga. A, so o lea o le a fai lava ma le oi, fai tigaina ia, a, fai ma le oono. Ia, e le o se, e le o se faati, e e le o se taulaga foi le mu na taulaga, a, la e fai ma le oi. O le tele lava la o, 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 o tulaga faapea e Toleafoa i lau foi vaai i le taimi lenei, o le isi mafuaaga lea ua ala ai ona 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 tele ia faafitauli nei i totonu lava o aiga. Moi lelei. Aua o lea o le a aumai ia tupe e fai ai mea nei, a lea o le a fia feola solo tamaiti ma ma le aai, ona mafua ai loa lea o tulaga ia ua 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 gaoi. Aua o lea o le a alu atu nei isi tamaiti ia ua e leai ma se mea e na te maua ona e le i e le i puina mai e le tama po o le tiga ia ia ni mea faapea i le tamaitiiti. Ona alu loa tilotilo i mea a isi aiga ke au manao ai ia ma faatino loa i tulaga ia. A, Ioe. Tusa, o le, o le, o le tele o mea nei ua tupu le faauigaga e tatou mea. Is how we interpret life. Ia, o tatou foi e leai se mea foi lea se grey area. Na le black a, white. E leai se, e leai se grey. E le pei o le tele o isi cultures. Yeah, we'll do a compromise. We'll, tatou foi ngana, okay, okay, au tatou. Leai, fai le mea lea. Tasi lava le faaiuga. A sau le manatu foi ngale o tagata i lalo aku. Ia, e omiomi ai i lalo ngā manatu foi ngale se i oo foi sau taimi ke oo mai i luga le stage le i matou faatoa fai o manatu. So, e se tulaga ia. I. O ai la tagata e sili na aafia, e aafia ngai o tatou tagata vulnerable. Ngai o tatou tagata foi e le tagolima, e lima vaivai. So, ia, o nai tagata la ngā, le toatele ai ia ni aulotu ma tulaga faapea, e o nai tagata foi nā la e fai ama le oi. E tatau foi la ona faalogoina lava e le faifeau ia tulaga faapea. E tatau foi ona faapea mai sana faamatalaga, ou te le manao i se ranger. Moi lelei. O lea ou te fia savali lava au ia, o lea ke malosi au ki savali i le mea ke ala, la e tele pasi. Pa, ia e leai se faifeau e fai mai e le manao i se ranger. E se vavae la i ai. Ia pei o le... O le kia le koe ngā i te full tausaga e le whaakawa sa ranger. Pei o le, pei o le tulaga lena pe ma. Creed, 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 creed. Ioe. E le faailoga ia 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 le le faamai lea po o le agasala lea o le manao tele, po o le ola faatusatusa. E oo lava i le tagata e leai sana tupe, e oo lava i le tagata mativa, e i ai lava le tusa o leaga o natural instincts ia o so o se tagata ola. A faaopoopo faatasi la ia ia natural instincts nei o tagata taitoatasi i totonu o se faalapotopotoga, ia ua matua matautia. Maumau la pe ana faapea o se instinct lelei. A le lea, ia, matua a sau le isi maloga ia manatu, fai ko matua, matua fai le mea e tau ai, matua fai le mea matautia. Ia sau ma le isi, ua tuu faatasi ia mafaufauga nei, ia ua atili ai lava le o se mea mafai. O le ala a fai a manatua e eseese malolosi. E ese le, eseese ia levels i totonu o society. O le isi tagata e malosi financially, malosi physically, malosi i resource. A o le isi tagata e leai. A lea la mix faatasi uma atu. Ia, na comfortable la lea o le aualii e i luga i, ia, ae matua suffer la si vaega lea i lalo i. But o le olaga lena i nei Toleafoa. O lea foi ta te vaai ai i fafo i aulotu foi ma tulaga faapena i fafo. O le galuega a le, o galuega e fai mo le Atua. Moi lelei, moi lelei. Ia. Malo. Fai atu foi au o lenei, o le galuega o le galuega e fai ma le, mo le Atua, o le galuega, o le a le mea e fai, o le galuega e fai mo le Atua. Ia. Moi lelei. A la e matua o ia. Pei o le Matua o ia. Tulaga lea Sailivao, le ala tonu lava lea e mafua ai ona valaaulia e le Afioga ia Atatanoa lau Afioga, o lo o i ai le finale le le tomai faapitoa lea e fesoasoani ai e finale e laveai ia le toatele o e le gata o agaga o tagata, a o aiga. E tusa i le tulaga aua o le ua faafia ona talatalanoa lenei ituaiga mataupu. Ioe. Ia, e pei e foliga mai ia te au, pei o le mai lea o le Koviti, a, ua paso fomai i le suega o le cure o le, a, o le mea lea o le Koviti. E oo foi la i le aufaitofa ma tagata fai mafaufauga, ua uma atu lea tupulaga, sau lea tupulaga, uma atu lea tupulaga, sau lea, ia lea foi ua sau le tatou tupulaga. A o mea foi nei na tatou faalogo o tatou laiti, o faatatalanoa foi e isi foi polokalame matutua atu ia tatou ua uma atu. Lea foi omai tatou, o lea lava tatou te ivi ma lenei polokalame, ma lenei faafitauli. O le fesili la, o gafea lava, pei o, pei o lau Afioga, pei o lea tatou te talatalanoa, pei o le mea tonu lena a o faafofoga le mamalu o le atunuu, pei e fina o se fomai fina le, ua le gata i le fesoasoani lea i le mea lea o le Salvation Army, lea e te i ai nei, a o se fesoasoani ma ia, ia manua maua le avanoa tatou te faasoa ai. O le tulaga tonu lava lea, lea e tupu nei, o le taitai a Sailivao, o le taitai, o e taitai, taitai ma e taitai. Pei o le, o le agaga, o le agaga lena. Ia, e sau le faifeau i totonu o le Ekalesia, pau lava le mea la e iloa na ia ia, na o lana Tusi Paia. A. Ioe. Na Tusi Paia na aoga ai. Na aoga la ia le Tusi Paia. E laki le faifeau e alu i se nuu, e lelei lona tu faapisinisi, e na te iloa fuafua ia. A o le faifeau lea, na te le iloa se mea tau, mea tau pisinisi, mea tau tupe. Ae alu atu i totonu o le Ekalesia, ae sau na mea o mea, ia, tuu atu loa i tama sese lea i lalo ifo o le faifeau. Ia a fai atu lava le faifeau, e tiga ona vaai atu le faifeau o la e faaletonu, na vaai atu lava le faifeau, ae na ou fai le taavale fou, ua leva tausaga o ou faifeau e leai sau taavale fou. Ia sa tatau la i le aufaitaitai ia lea i lalo ifo faapea, tama, e fuafua foi i le malosi o le tatou aulotu. Onosai, onosai lou manao, a, fai le mea e moomia. O le a la e mafai lava ona piki mai oe e sau e fai le lauga ma toe momoli oe. O le uiga o le faamatalaga, o ai la le, le mafua mai? Ia, o lea la ua tatou talanoa e le o tatou ni faamasino, a o ai le mafua mai? E mafua mai luga. Lona uiga, e laki se aulotu e i ai se faifeau e iloa faaaoga mea ia, a. E matua laki a se aulotu e i ai se faifeau e iloa run le, le tu la lea. I le o le latou fina, ae laki foi se aulotu e laku le faifeau, o le matua lelei lava o tagata ia e taitaia le aulotu. Ia ona manu ai lea o le faifeau, aua e le faapea e fai atu le faifeau. O le aualii ia e i ai i lalo ifo o le faifeau, o latou na e faia tonu. Fai mai, e tau le fai mai fua si, si a tatou tama faleagaga, faaaoga tatou mafaufau. O tatou e fai le mea lea. A, o le fia lelei i le faifeau, ae le fai atu lava le faifeau e aumai so'u taavale. La e alu a le faifeau ia e fai lana galuega. Pei la o angle ia, e le mafai ona ta faapea e tau le pua ma lafo i le faifeau pe tau le pua ma lafo ia ai. O tagata e faia faaiuga e tuufaatasi. A, pei, pei e faapena le mataupu lenei leaga e le tutusa uma faifeau. Ua ou vaai i faifeau e ola mativa. Ua ou vaai i faifeau e musu e, e musu lava le faifeau le fai se mea lea. A o lau vaega ia lea i lalo ifo, o latou na o le, o lea e faia le, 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 a, o le fia lelei i le faifeau. Ioe, a la e iloa le faifeau ia ona ou sau i i e avatu le finagalo o le Atua, sauni lau lauga. Ae mafua mai ona leaga le faifeau, lau alii ia i lalo ifo o le faifeau. Lea e faia tonu. A, pei o le mea lena lea e le mafai ona faapea atu e faaletonu. Amuia se faifeau e sau e faaletonu le aualii lea, sau le faifeau faatonu. Ia, o le tulaga E toe fesili lava Toleafoa, e toe fesili lava ma toe reflect i tulaga nei. Ia, aua so se mea e fai mo le lotu e fai mai, e fai mo le Atua. O le fesili la, e fia ia galuega ua faatinoina ma faapea, o lo o fai moi lava mo le Atua. Ae fia foi ni tagata o faia le tala lea o le galuega e mo le Atua, o lo o talitonu i le, i le latou tala lea e fai. Aua o le mafuaaga lea, you know, o le mafuaaga, e tele lava mafuaaga e fai, e fai e le tagata ia, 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 ia se mea. Ae o le tele o mafuaaga nei, e, e sau mai le ego, le, e i le mea o le ego o le tagata, a, po o le pride foi lea o le tagata, a. Ia, o le matua leaga o le tama lena. Aua lea la fai le pride o le tagata lea, ae safa ai le toatele. A, ko mua. E le, e le, na, e le a, faitasi la faapea o le aulotu, e oo foi i totonu o pulega a, a, afioaga ma, a, a, ma, ma nuu, a, o pulega a Matagaluega, o pulega faalapotopotoga, a, e fuafua, lena e saunoa mai e fuafua foi i taitai, a. You know, o le, o le isi faafitauli tele lea i mea o taitai, o le ego lea o le, o le taitai, ma lona, a, mafaufau ifo lea, a, a, pei ia o center of attention, a, o i la e iloa ai iaʻu, iaʻu mea fai, well, a, Nā la fai mai e iloa ai iaʻu iaʻu mea e fai, ae faapefea la nai tagata ia e tigaina ai, a. So, o i foi e, o tusa o le, o le, o le human nature lea ma le, ma le olaga lea faale-tagata ola. O lau fesili la lena, o le galuega e fai mo nei mea uma e fai mo le Alii. Moi lelei. E fia o nei galuega e fai, e fai mo le Alii, you know, o fai moi mo le Alii, po o fai mo le tagata. Mo le tau, ia mo le foi lea o le, o le, e, e, ka, e kaukaua ai le igoa o le tagata ma, ma le igoa o le taitai lea sa fai. Aua o le tele lena o galuega e fai, fai mo le Alii. Moi lelei. Ia, ma e, o le fesili la, e fia o lea galuega fai mo le Alii, o fai mo le Alii po o fai mo le tagata lea na, lea na, lea na fauina, lea na fafauina le, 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 le project lea. Ia, aua mea faapena. A o le tele la ia o tagata i safa. Ae laitiiti lava nai tagata e tautala. Ona o lea la a alu ai lava, ona o le faaupuga lea, o le galuega mo le Alii. So, o le faauigaga, o le faauigaina e tagata o le olaga lenei le, le, le isi sese lea, lea e, e tele na aafia ai o tatou tagata i tulaga nei, e toe foi lava la i mea ia e tutupu mai totonu o aiga. E leai se mea e tupu fua Toleafoa. Moi lelei. E talatala, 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 manatua mea ia e tutupu aga o se tip o le iceberg. Ae o le mea e pito sili ona, ona tele la e le o iloa atu, lea e natia i lalo o le sami. Moi lelei. Ae se tamai pakupaku lava lea e pakupaku mai luga, o le iceberg, ma faapea la tatou, sole, se tamai mea, a o le tele ia, O le fofo lava la, e fofo le mea tele lenei, a, ia aua ai ne i toe, toe tupu mai, ua a, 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 suki e se mea lea le iceberg lea e toe tupu ifo i leaga la e tele lava le mea i lalo. A, O mea la ia e tatau ona tilotilo ai tatou, you know, within our communities, within societies, aemaise lava ia mea o lo o aware ona ia o tatou tagata. Ko te masalo foi o le tele lea o tagata foi e o atu o i aulotu papalagi. E koe fia mai aulotu ia e kaʻikaʻi ma toatele tagata Samoa. Ona e faigofie le olaga. Leaga foi la e ese foi le interpreting i le palagi o mea nei. O ko kākou black and white. O le palagi la black, grey, white. A o e safa, e safa lava tātou. You know, we are, e muamua koe victims a tātou i a tātou mea e fai. E le ala sisi ke kilo, e kere kilo ala le safa o isi tagata. E muamua e koe safa o ia mea e fai. So, Moi lelei. O pēlā, a lea kau ke whaia, ma le kako le iloa foi lea, o le whai kako whai mai, o mea uma la ngā e, pupu lima i ai, ai, o le mea ke amaka, e ka kau anga e be there at the end se whauma. Moi lelei. Malo. Ke rā la kamaste. Ioe. Ai amaka so la loa ai ke whauma nisi vai. Ie, kusa lea ua, ua kai ka. O le whai mai, o le ngā le e i whai a, galuega lea o le galuega mo le Atua, o le galuega mo tagata, o le galuega mo le nuu, leai. E i ai ia le part foi ngā le, o le whai lunga o le pride lea ma le ego o le tagata lea, o tā uma mea nei. Ia, po le community le e whai mea nei. Kasi kako whare aonga, e siri aku kako whare aonga i whare aonga o le vaega le. Ia, o ai la e safa. E safa le nuu. Safa ngai a inga i fafo ma lea la ma koe kusi ngā ingoa foi ngā le ia. O le whai kauvaga, whai kauvaga foi. Kusi ngā ingoa la lea la whai ua e o ifo si ainga mo le afe ia, ifo si ainga, ko me si afe whaasiri aku kako, ia whai whai aro kore ainga mo muri a le la kilo kilo no suru afe. Ia ma ngā wale se siri no lesi. O ngā lea, o ngā whai mai, whai kako whare aonga whai ngā le e siri aku, e lo kilo kilo le big picture. Ioe. Ia pei o le. Ia whare aonga. Ai le manga mi e ka mai ki ngā makua flash whare aonga. Ioe. O le mea manga mi e ka mai ki, o mea aonga. Yeah. Ma le whai aonga lelei. Ma api Ai ma aonga. kwa lea ma se energy. Ai ma kwa lea ma se energy o alu whai aonga lelei ma mea aonga lelei mo ka mai ki. Are wa alu uma le energy te whai ngau le whare ke le ai fia se lau afe. Ai le manga mia. So, o le interpretation na ka ko mea. Pe o le mea piko sili ngā ke le le a fie ka ko. I lea ua tatou ua malo saunoa i lau Afioga Sailivao. Ia lea ua tatou talatalanoa foi i uiga o nai faafitauli ma nai mea foi o lo o tutupu i totonu o faiga lea o Ekalesia. Ia aemaise foi ia mea o lo o cause mai ai le tele o faafitauli lea na mafua ai ona tatou talanoa i mea ia o finagalo le lava o le faasoa. Ia, e i ai lava le manatu maualuga, ta te tautala lava ma le faaaloalo i le, i le angle lea, ia po o le tulimanu lea, ona o tulaga ua, ua, a faapea foi ou te tautala ai, e tatau ona ou tautala ai. O lea ou te i luga o le level lea, o lea ou te i luga o le level o faiga o faaiuga, o lea foi ta te i luga o le level ua ta pasi mai le level lea o le fai o mea, lea ua ta i luga o le level foi lea ta te faia faaiuga e manuia ai ia faiga lea o mea o Ekalesia, ia faapena. O le uiga lena o faamatalaga ua tatou talanoa i taitai, se i toe aumai lava le susuga i le Afioga ia Katinali Pio, a, taitai, a, i lea na faalagi o lana tofa mamao, lea e i ai le nofoaga lea sa faalagi o le tofa mamao. O le a? O le vaai o lea taitai i le alofa. Lea la na ka vaai atu nei i Mapuifagalele, a, o le tofa mamao lena, a, faiga lea a Cardinal Pio, ia po o Katinali Pio Taofinuu mai Falealupo. O le mea la e fai ai lau faamatalaga i mea o taitai, na i ai le tala na ou faalogo ai a ou sau nei, na afio mai Katinali na i Niu Sila, sau na, fai atu le lotu na i Grey Lynn, lotu Samoa Katoliko, a, o le tumu o le lotu, a, ia ona sau loa lea o Katinali mai Samoa, sau loa lotu loa i ai, ia fai foi lea o tulaga masani o le tatou aganuu. Fai mai la na saunoa Katinali Pio faapea, O le a mea ua fai ai nei mea? A. I mea ia faaleaganuu, mea ia o, a, o le tele o le mau mea whina lea ono fiafia ua sau Katinali. A. Fai mai loa ia lea o le tala Katinali. E le o le mea na, a. O le falesa e lotu ai le palagi, lotu ai le mea uli, lotu ai le Samoa, lotu ai so o se tagata. O le falesaaga na, na, le, le tofa maona le Ekalesia, o fea le lalolagi e te lotu ai? Ke alu atu la ua i ai le, le falesa ua uma ona tapena e le Ekalesia, e te alu e te lotu ai. A o le mea lea ua fai e outou, a, faigata tele leaga faigata leaga o le au faasaosao, a, faigata leaga o faiga, tusa lea ua apalai ai ia manaoga la ia lea e te saunoa ai Sailivao, a, o le fia tagata. Ia, a, pei la tauaofa'i la, ia, lea la ua tatou vaai nei, ia, o le isi, o le isi ia fuiga le tiakono ou loa e au ia, lau ke loa au ma le taimi nei, a, a o ngā alofa mai, o au na faia le falesa lea. Ia, a, a le mea ta te vaai atu ai, fai o le lelei o se taavale e fealuai ai, a, ia, le lelei ma le fale e nofo ai, ae o ngā alofa mai, o au na faia le falesa lea. O le isi faifeau fai mai, ua lima ou falesa, uma le nuu sau fai lea falesa, uma le nuu sau falesa. A, pei e talanoa i ana galuega, o ana viiga, a, o au na ou faia le falesa lea. A aoga loa, faalogo atu loa, o au lava le tagata muamua o le falesa lea. Ua tu au galuega. A, ia, ka fikafika ai koe loa lea le tofa ma Katinali Pio, a, ua uma ona tapena e le Ekalesia le falesa. Lona uiga, o le tele o Ekalesia, ua uma ona latou faatua mo mea o falesa e o e lolotu ai, a, ae le mafai lava le mea lea, a, se fai se tatou mea e pule ia tatou. Pei o nai mea laiti ia e faaopoopo atu ai Sailivao, faamalamalama ai le mataupu lea, o luga lava e sau ai le manuia, a. Ma o le natura, o le natura lava lea o le tagata, a, o le tagata ola, a. But, o le taimi nei, ua, ua, e augatupulaga foi ia, ia tulaga faapea, e augatupulaga foi, a, e, e, e pei se, e pei se behavior foi ngale e learned mai e le isi tupulaga mai le isi tupulaga. E tatau foi la ona i ai se tupulaga e vavae ese mai le mea lea ma break ina le cycle lea. A, manatua e, e, change is constant. A, e, e, e sui pea le, le olaga i taimi uma. E tatau foi la ona adapt, ona adapt a, ia, ia, ia foi. You know, o le faataitaiga foi o le Ekalesia Katoliko, you know, very traditional, a, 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 e mau lava i ana, a, i ana tūmāga foi ia mai ana mua. Lea foi la ua sui le Pope i le taimi lenei, a, ia Pope Francis Xavier. O lea foi la ua amata ona vaai atu o mea sa faasa i aso ia. I, lea ua faata. A, i le Ekalesia. Lea ua amata ona, a, sui, because o le, o le, o le, o le, o le tulaga lena e tatau ona i ai. Tatou foi la ia e ola i inei i Samoa ma tatou i Samoa i so o se atunuu, a, o, o le toatele lava o tatou lea e alu lava i, le, le umau lava i le, i le, i le attitude ma le, ma le, ma le olaga foi lea 40, 50 years ago, a. A le olaga tonu, a o le mea tonu lava lena sa fai, you know, sa talafeagai le vaega lena i le, le 40, 50 tausaga. E le, atonu e le o toe talafeagai i le taimi nei. Aua a aumai la le olaga lena e ola i le taimi nei, na o le sa fa le mea e maua. So we need to adapt i le change lea ua i ai ma le suiga lea ua i ai le olaga i le taimi nei. You know, e, e tumau faavae ae, ae, ae sui faiga. E le, e le teitei foi i ai le, le upu lea, aua e tumau lava le faavae, e tele se ese mai le faavae, ae i ai le suiga o faiga. E, o le, o le uiga o le suiga o faiga ia, ia ola tatou i le suiga lea ua i ai le lalolagi ma le olaga i le taimi lenei. Aua a mau pea tatou i, i, le, i, i, tau, i le olaga lea sa ola i, i tausaga ia, ia, ia o taimi tonu lava lenei e surface ai faafitauli ia. A. Taimi tonu lava lenei e surface ai faafitauli nei, o le taimi o lea o le a celebrate ai fiafiaga ia ma le fanau mai o le, o le Faaola. Ia, ae e amata foi lava i le vevesi ia aafia ma e maua ai soifua ma nisi tulaga faapena, uma ai foi ua fai Kerisimasi le tamaloa i le falepuipui, ae fai Kerisimasi le falemai, a, ae fai Kerisimasi nai tamaiti i isi aiga ese, a, ia vaavaai la i ai. O tulaga ia. So, I think o le generation nei po o le augatupulaga nei a tatou, ua tatau ona faaleotele e tatou tulaga nei. Moe lelei. Aua a pisa mai oe Toleafoa, pisa atu maua, pisi, pisa ifo a tatou paaga a, i tulaga faapea, ia e sosolo, e pei, pei se ma'i foi gale pipisi, a, ae le o se ma'i leaga la le ma'i lelei. A, you know, E avea oe ma amepasa o suiga, you know, avea māua ma amepasa o suiga, o a tātou pāʻanga foi ia e live ifo i luga o le tatou chat. Avea foi latou ma amepasa o suiga nei. Moi lelei. Aua a faapea o Aso Vale lena e talanoa ifo, ia, e mafai ona faapipisi atu e Aso Vale le tatou talanoaga lea i le isi 100 tagata. Moi lelei. Ia. Moi lelei. 100 tagata ngai le isi 1000 tagata. Tusa e tasi le tagata ae faapipisi atu i 10,000 tagata. E pei o le aoga lena o a tatou polokalame nei e fai. O lea foi kua kele ifo ia tatou paaga i luga o le live chat. E faapipisi ia mafaufauga nei ma suiga nei e manaomia e tatou o le faatinoina i le taimi nei. Because o lea ua sui le olaga, sui le lalolagi ma sui mea uma, e tatau foi la ona adapt tatou i suiga nei. Aua a mau pea tatou i le tuanai, ia, e le taitai ona tupu se lelei foi lea, pe toe default ai amio tuai, e ala ai ona tupu faafitauli nei, i totonu o aiga, i totonu o communities, i totonu o society, tulaga faapea. So, a mapasa oe Toleafoa, a mapasa māua ma ai foi, ma Atanoa, a mapasa foi ana e a tātou pāanga nei live chat ifo, i mea nei talanoa ai tātou, ia avea foi nei a latou ma sui, e tāla'i atu ia metotia ma strategies ia e faatalanoaina e tātou i luga o le polokalame. I nai isi foi uso o lo o manaomia fesoasoani nei, ae ona o le tatou taimi Toleafoa lea, e isi a matou polokalame e fai nei i le falepuipui. O le faaiu ai foi lea o polokalame o lenei tausaga, e pei o lea e tilotilo atu o le a ta le 9 i inei ia matou. Ae te masalo o lena o le a ta le 7 i ina ia outou. Toe 17. I toe 9 minute e 7. Ia, e le tulaga sili na fiafia i ai. Ia se i faafofoga mai lava i nai manatu ia o le matou vasega, ia na tuu ai loa lea le tatou mafutaga. Ia, o lea e whina le saunoa mai ia le susuga ia Faletoi Faletoi mai Niu Sila, i lalo i Wellington. E sao lelei, ia Toleafoa, ou te le tuaia le aufaigaluega. O le tagata lava ma lona aiatatau, a o lenei lava mataupu, na ta ola mai lava o taumafai se fofo. A o lau tali, o oe ma lau faasoa i le lelei ma le leaga. Ia, o le tasi lena tofamamao mai le ia Faletoi, Faletoi, fai mai, ma le isi mea Toleafoa, lana o le olaga na tatou ola mai ai, tatou te fiu lava e sosofa i le itu lea, leaga o le soifuaga na ola mai ai a tatou matua. Faatoa uma lava le vaega lea pe a leai se Samoa. Ia, pei o le tofa ia le a whina le o whina le Faletoi, o tagata matutua, o toeaiina o lo o latou teateaia Ekalesia, ia whina le i Niu Sila. O lea lava e sao lava le latou fua, ua faatoa fiu e saili se fofo o lenei faafitauli. Ae aoga foi le faasoa, se i lau atu pea nai a, pe faamolemole a Sailivao. A, ia, o whina le o Faamaluaii, faafetai lava i lau Afioga Toleafoa faapea foi Sailivao mo le polokalame taua ma le aoga o lo o faaauala mai ai le tele o finagalo faaalia o le tatou e faaosofia ai foi le tele, ia, aemaise foi le tamaoaiga ua sasaa mai e faamaite mea lelei e mea lelei ai o tatou olaga. O lona uiga, o lo o aoga pea le mea lea e te saunoa ai Sailivao, le au faafofoga, lelei lava le tuitui pea ma faamanatu pea, ona o lenei fofo, e le mafai ona tatou tuaia o ai, o ai, o ai, o ai. O le tali lava, o tatou pe a tuufaatasi. Ia amuia se Ekalesia o lo o i ai ni tagata fai tofa lelei, a, fua i luma, fua i tua, aua a le alu nei o kupa i le lotu, o la, o fea la e alu ai o kupe? E alu i mea le aoga, a, pei o tasi lena angle o whina le. Ia, ae faafetai tele lava Sailivao, o le manatu ia, e tele foi le fia talatalanoa, ia, ae manatu atu foi, ia, o faaiuga o le tausaga, e tele lava mea e manaomia ai oe i totonu o le tou whina le faalapotopotoga o le, o le Salvation Army. E tuu atu nei avanoa, ia, e te faapena ona e faatofa mai le mamalu o le atunuu, ia, ae tatou fesootai pea e maua lava avanoa so o se taimi lava. Ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, o le faafetai tele lava i le paia foi ma le mamalu o si a tatou atunuu o lo o faapea ona faafofoga mai ma maua mai le tatou live i lenei taeao. Ia, aemaise foi aso lulu o vaiaso ua tuanai, ia, ae Faafetai tele lava foi i le tapuai, faafetai i le tapuai mai i le galuega nei o lo o faapea ona faatinoina i Samoa. Ia, viia le Atua i mea uma ua faia mo i tatou, ia aemaise o nei foi auaunaga fou ua faatoa faapea lea ona faatinoina mai mo nai o tatou tagata i inei i Samoa. O lea e faafetai atu ai i a tatou paaga i le latou lagolago foi, ia aemaise o le tatou mafuta i taeao o aso uma. Ia, ae lau Afioga Toleafoa, ia, e le iloa po o a nisi faafetai faafetai atu ai i lau Afioga i le taliaina foi o le autau o le faautaga po o le Salvation Army i luma o le tatou polokalame. Maumau pe ana faapea o lea e tatala lava ia alavaa manu o felelei atu i ina, ia pe te afio mai foi lau Afioga e tatou te mafuta face to face, ia, ia, o lea ua pei ua ia ia upega tafailagi ia ma le ma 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 live foi faapea e mafuta ai tatou, ia ae faafetai tele lava i lau Afioga aemaise foi lou soatau ia ua le ua le faatasi mai i lenei taeao i le i le matou avanoa ma le lagolago mai foi o lau afio i ia foi o lau Afioga i i le i le i le auaunaga foi a le Salvation Army ia po o le autau o le faaolataga o lo o faapea ona faatinoina i Samoa nei. O lea e a foi matou i lau se matou faafetai mai le susuga i le alii faifeau ia ma le faletua ia ma le Salvation Army atoa foi. Ia ou te masalo ua na o Atanoa lea la maua lana meaalofa ona o lea ma te nofo atu i i. Ae ou te masalo e ai la se taimi ou te masalo la vili ifo na alu atu i le Salvation Army na ngai tuli foi se isi masau kalaki o le afi o le Kerisimasi. Ae ia, ia o le o le o le afioga ia Atanoa ia i nei masina ua tele sa ma mafuta ai, ia ae tatou te le i mafuta foi Toleafoa i luga o le ea. So, ia faafetai tele lava Atanoa o lo o alolofa mai le le alii faifeau ia ma le faletua foi aemaise o le Matagaluega a le Salvation Army. Lau Afioga mo le a foi mo le avanoa ua faapea ona avanoa faaauau ua faapea ona mo le Salvation Army i aso lulu uma i luga o le ea. Ia, ae ma nai o tatou paaga ia ma si o tatou atunuu o lo o faapea ona faafogafoga mai, faafetai tele lava, manuia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. Alofa tele atu lava le autau o le faaolataga mo outou uma, le suafa o le Alii, ia, soifua. Malo, malo lava le saunoa i le tulaga lena e tasi, ia mea ia le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi o le matou vasega aemaise foi tupu ma ee o si o tatou atunuu e faapena ona fiafia tatou te faasoa i taeao aemaise taimi o lou polokalame e momoli atu ai le agaga ia manuia lava le Kerisimasi i lau Afioga ia ma le faletua ma le nofoa-alo aemaise foi ia le susuga i faafeagaiga ma faifeau foi o le o le Faalapotopotoga po o le Ekalesia foi o le Salvation Army ia faamanuia atu le Kerisimasi. Pau lava lena mea meaalofa mo lau Afioga o le faamanuia. Ia lea ua avatu e ala atu le leo o Toleafoa, le meaalofa o le au faafofoga i lenei aso, a o le faamanuia atu ia maua se Kerisimasi fiafia, ia alofagia e le Atua ma faatupu pea ia te oe le taleni, faatupu le alofa, ia faatupu le uiga vaai o le Atua atonu e maua mai ia Sailivao se faafitauli o lenei mataupu o lo o faapena lava ona safa ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia o le agaga lea, le leo faatauvaa lea, ae o le meaalofa, ia seiloga foi lea e te afio mai faatoa maua lou meaalofa. Ia, ia, ua lava au ia. I. Ia, lelei, ia manuia taimi o totoe nei aso. Ia, lea ua afio ia Sailivao, ia, ae te iloa pe i ai se mataupu a le Afioga i le Alii Pule ia Atatanoa, ae o le a sau le tatou pese lea, a maea le tatou pese lea, ia, ou te iloa e i ai nai issue manaia ia e faatalitali ma Atanoa, tatou te faasoa ai le maua le isi tatou itula ma le afa. Ia, lelei, Mike, se tatou pese faamolemole. Thank you. Lea ua 5 minute tea i le itula e 7 i Sini Ausetalia nei. Ia lea faatoa uma le tatou faatalatalanoaga ma le tatou Malo faalogia, ia, po o se tasi foi o whina lea o tamalii o si o tatou atunuu, ia o faapena lava ona i ai lona agaga e fesoasoani tele o faafitauli o lo o tutupu mai. Ia e whina le faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, ia e i ai lava taimi o mataupu nei ni mataupu ogaoga e aafia ai lagona o tagata, aemaise foi le lagona tautua o tatou, ia peitai ane, ia e aoga foi, e aoga ia tele o mea o lo o saunoa ai foi le susuga ia Sailivao, ia o lo o i ai ia le, ia e manaia mo mea o le tamalii ae tautala sao, tai pei o le mea lea na saunoa ai foi le susuga i le Taitai Sili atu o le EPA i le Aso Sa, e fiafia e talanoa faatulafale. Aua a talanoa faatulafale loa, ia pei e le sau ai mea uma lava. Ia a talanoa faatamalii, ia lea e tau maua i le tatou polokalame, pei ua latou ai misimisi isi mea. Ia ae ou te iloa, ia se taimi ia toe taunuu mai ia le susuga ia Atanoa e faaauau le tatou polokalame, ia faatasi mai foi le susuga ia Nathan Levy, ia malo lava, ia o ia e fai mai i Sydney, ia faatoa ou vaai atu lea ia Levy, faafetai lava Nathan faatasi mai i le tatou polokalame. Ia o whina lea o le toa se manaia ia o finagalo o le tatou au tusitusi, a maua lou avanoa na e alu lea e faitau ia tele o tatou tofa ma faautautaga ia o lo o momoli mai, ia faapea foi ia tama matua faletoi faletoi, ia malo lava le tatala le tofa. Ia o Pulasi, ia faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou mo lua susuga Sailivao ma Atanoa faapea foi Toleafoa. Lona uiga pe ua sauni Pulasi i le faigaluega. Heni Atugavaia, talofa maleifua mai Samoa i Ausetalia, faatalofa atu Atanoa ma Sailivao, faafetai mo le polokalame matagofie, faafetai foi le faafogafoga. Ia o nisi o tatou au faasoa mai luga atu na le Paula Banks, faafetai mo le tatou polokalame lenei aso. Ia ua kapisi lava o lea o le a fai e alu foi le appointment le 9, e faamanuia le Atua ia lau Afioga faapea Sailivao ma Atanoa le tatou, ma aemaise foi o tatou paaga alofa atu mo outou uma, ia manuia foi galuega, manuia foi ia taualumaga o lenei aso, Paula, ia e faapena lava ona e faatasi mai, ia o mea e lea na fai mai Sailivao, vaai mea moomia, aua le mea manao. O lona uiga, o mea lava a alu ai le fomai, ia e tatau lava ona alu ai le fomai e tuu le tatou polokalame. Tele lava taimi tatou te faasoa ai. O nisi o tatou mataupu, ou te iloa o tatou nisi o tatou mataupu, o nisi foi mea tatou, o le tatou polokalame, ia o lea na fofoga atu o le vaiaso lea o le a malolo le tatou Kerisimasi, ia ona o tulaga foi lava e tatou te iloa, ia e tasi lava le Kerisimasi e tatau ona tatou faafina le malolo, ia aua a fai foi tatou polokalame, toe omai foi tatou toe faatasi e manaia taimi loa lea ma oe ma le aiga, aemaise le au aiga toatele, ia atonu o le Ekalesia e tuufaatasi fai le latou Kerisimasi. Ia e faapena foi le tatou Aso Sa, e i ai le manatu ia Atanoa ma Toleafoa, ia faapea foi ia le Susuga ia Ainuu, ia ma le Afioga foi ia Futialu, e i ai le manatu, ia o le a malolo uma tatou aso ia e lua, a fina le e le gata i le aso Kerisimasi, ia faapena foi le tatou Aso Sa. Atanoa, maua mai Atanoa? Maua mai Atanoa? Ia, malo lava Toleafoa, lea ua maua atu. Ia, lea ua... Lea ua maua atu. Ia, malo lava, o lea ua ou folafolaina atu le mamalu o le atunuu. Masalo o taua o le a ta malolo le aso Kerisimasi, toe malolo le Aso Sa. A, ia, ona le, ia, te manatu, ia, e le gata i se Aso Sa muamua o le Kerisimasi mo nai aiga, aua a tatou talatalanoa foi, ia, e lona uiga foi, ia, e omai foi, a, ae manaia atu fai atu e taua le tonu, e lelei lena e ia malamalama lelei, ke foi ua sau se isi faatalitali mai le tatou polokalame. Ia, pei o mea ia a ta te le i talanoa i se ta mataupu, pei o folafolaga na e lua o lea ua faamatuu atu. Ia, ona tatou toe alu foi lea ia tatou malolo mo le aso Gafua, le aso malolo, ia tatou amata foi lea i le aso Lua, a, ma le aso Lulu ma le aso Tofi, le iloa pe te i ua tau atu ma le aso Faraile, ia, o i fina ma le New Year Eve, a, ia ma le aso Tofi, ia tatou o foi lea i le New Year Eve, aua foi le, mo le tatou tausaga fou, malolo loa, ia faatoa tatou ae loa i le aso Sa, a, le aso Sa muamua o le tausaga fou. Ia Tanoa, ia pei o tulaga na, o le tausaga. Ioe, ese la'u fiafia i le polokalame saili vao. Ese la'u fiafia i le polokalame saili vao. E i ai nai o'u fesili ia na fia avatu i ai e la oooo atu i totonu le loloko o le mea lea ta te naunau e aumai ai fafo le tomai o lenei tamalii. Aumai i fafo le meaalofa a le Atua o lo o i ai. Toeitiiti lava ou oo atu ae sola loa saili vao. Ioe. Ia, ia, sao lelei lava. Ia, e sao lelei lava le tulaga lena, aua o le galuega lea foi lele a Sailivao lea o lo o faia nei ma le, ma le toese foi lele i Tanumalala. Ioe. I le galuega, o le, o le, o le, o le manaia foi ma le matagofie o le mea lea ua i ai, ia, lea ua, lea ua look forward foi ia le, ia le, ia nai tamalii foi o lo o i ai i uta i le falepuipui i Tanumalala, ona lea o lo o maua pea le fesootaiga lea ma le Afioga a Sailivao ma lana team. Lea foi la pei ona faia i le, i le a foi i le taeao lenei. Sa faapea ua taeao, ia a o le mea sili, o lea, o lea e maua, ia o, o, o nei. A lea e, e agai atu ai loa foi le fai le latou feiloaiga foi ia ma faamanuia le Kerisimasi ia ma le tausaga fou. Ia ae le i, e le i agai loa ia Sailivao ia mo lana faigamalologa o le, o le Kerisimasi ma le tausaga fou. O lea la sa ma talanoa, ia masalo po o le aso 16, 17, 18, ia e toe agai mai ai i le o Ianuari, i le toe agai mai ai foi mo le amatalia o le tatou polokalame i le i le tausaga fou. Ia, ae pei o le tulaga lena lea sa talanoa ai nei, po o le 16, 17, 18, ia o le taimi lena o le masina o Ianuari, ia lea o le a toe foi mai ai mo le amatalia o le o le a foi o le o le tatou polokalame. Ia, ae a tulaga pea lena lea ua e saunoa Toleafoa mo faigamalologa ia o le tatou polokalame, ia, atonu o le a maua ai foi ia se faasiligamalosi mo lau Afioga, ia aemaise foi le ia le tatou polokalame, ia ma paga uma a tatou polokalame o tatou i ai i lenei vaitau, ia maua ai foi ia le mafutaga ma aiga, ia maua ai foi se taimi e fa e malolo ai, ia na toe tapena foi lea ma tatou sauni mo le mo le tausaga fou. Lea ua fotuai mai ia le tausaga fou, ia aemaise foi ia le faamanatuina pea ia o le fanau mai o le pepe o le faaolataga mo i tatou, ia i le faaiuga o lenei foi vaiaso. O lona uiga, ia pei lava ona fai atu, ia o se taimi fiafia lea mo tatou, aua ne i avea o se taimi faanoanoa, pe taapeape ai aiga, a ia maua lava le fiafia. Ia fiafia oe, fiafia lou toalua, fiafia lau fanau, fiafia le aiga atoa. Ia, o le matagofie lena. Ia, ma o le auga tonu lava lena o lenei vaitaimi e pei ona tatou i ai. Ia, o le vaitaimi o le fiafia. O le vaitaimi o le fiafia foi lea, ia, ona e le gata ua fanau mai ia le tatou Mesia, ia, ae ua oo foi le taimi foi lea tatou te feiloai ai, ia, i le tausaga fou 2022. Aua lea ua, e a foi, o lea lava tatou te sasa o le Koviti, lea na amata mai ia Samoa mai le masina o Mati i le 2020, ia oo mai le faaiuga o le tausaga lea, ia leai lava ma se mea foi lele o tupu. Ia, lea foi la ua uma, uma lelei lenei tausaga 2021, ia e leai lava se mea o tupu. Ia, o le, e faafetai ai lava i le Atua, ia e moni lava i le tele o nei mau aso, ia o le, o lo o saogalemu pea si o tatou atunuu. Ma o lo o faapena foi ona manuia outou i lena foi vaega o le lalolagi o lo o toe aumau ai ia Toleafoa. Ae o le viiga lava lena i le Atua, nei foi vaitaimi o lo o tatou o i ai. Ia, ma o lea foi o le a agai atu ai foi ia i faigamalologa o le faiga Kerisimasi o lenei tausaga, ia atoa ai foi ma le tausaga fou. Manaia tele lena fuafuaga lau Afioga Toleafoa, ia mo se malologa pupuu a le tatou polokalame, ia ma agai ai foi le i fuafuaga o le o le tausaga fou, pe a pule le alofa a tatou e aulia atu ia lena taimi. Aua e le iloa lava, e le iloa la luga o le, o le, o le soifuaga lea e i ai Toleafoa. Pe tatou te fiafia nei o le a oo mai le tausaga fou, ia ae uma atu, ua le aulia le tausaga fou, ia ona tele lava lea o le faaletonu. Ia ae peitai, ia o le faafetai lava lena i le Atua, o Ia e ona le malosi, ia o Ia foi e ola le so, e ona le soifua lelei, ia o ia foi e faasoasoa mai lo tatou soifua, ia ma le, le, ma le, ma le ola o, i o tatou, ia aua lava le taumafaiga lava lenei e tautua ai le tatou, le tatou atunuu. Ia aemaise lava foi ia te outou o lo o alaala ma papaaao, ia, i atunuu mamao. Atunuu e i ai ia, ia Amerika Samoa, e i ai ia Niu Sila, ia e i ai ia Ausetalia, o Amerika, ia o isi vaega uma o le lalolagi. Ia o le tatou ave faatasi le, le, le viiga, ave faatasi le tatou faafetai, ave faatasi lo tatou lo tatou faamanu i le Atua, ia ave lo tatou manatu ma lo tatou manao, ia i lo tatou Matai i le lagi, ia ina ia avatu le soifua ma lo tatou ola i le Kerisimasi, ia ae le gata i lea, ia o le tausaga fou, ia ma le agaiga i luma o le soifua ma lo tatou ola Toleafoa i lenei taeao. I faatasi mai foi le Afioga ia Sula Teisi Manaia, ia malo le soifua manuia i le Maota o Samoa Viiga o le Atua matagofie le tou tatou polokalame i lenei taeao, malo lava le faamalosi, malo foi le onosai, ia manaia foi le faasoa i lenei taeao. Te talitonu le agaga lena Tanoa, ese foi le manaia e le gata pei ona saunoa Sailivao, ia lea foi ua faaopoopo e faalaei ai foi le mamalu o le au faafofoga, ia aemaise foi sia si ou toeaina lea ia Asiata Iakopo Asiata mai Tutuila, e faalogo mamao mai lava lenei tama mai o i Tutuila i le tatou polokalame, ia e faailoa mai lava ia Finale i lau Afioga Tanoa, ia aemaise foi ia mataupu ogaoga tatou te talatalanoa ai, o tapuai mai lava le ia fetalaiga i le Vaiti ma le Vaimalae ia Asiata Iakopo Asiata mai o i Tutuila. Ia faapea foi ia Saipele, ia Saipele Kome, Saipele ia ma le faletua foi ia Nafale, ia o laua o lo o i o i Melepone, tai 82 tausaga o lenei tama ma lenei tina. E molimau mai lava la, e muamua mai lava tina i luma o le TV, ti lana TV ae le i sau le toeaina. A, fiafia tele le tina e maimoa mai i lau Afioga a talatalanoa, ia aemaise foi ia le tatou Malo faalogia faatoa uma atu sailivao, ia ma tatou, ia aemaise foi se e vivii mai lava le tausala, le toatele o tagata e e mananao lava i le tausala. Ia, e te itiiti lava toe, toe oo mai le tausala o i ai foi nai tuatuagia e le maalofia. A oo loa i aso Kerisimasi, ua ou fiafia lava. Pei lava o le Kerisimasi, aua manatua foi le Kerisimasi a Fainale Atanoa, o le Kerisimasi na maliu ai, ia, na maliu ai Jennifer, le tina o Sakamo Mike. Ia, na maliu tonu lava le Kerisimasi. Ia le Christmas Eve, a, ia, na maliu la ia le, le, le tina o Sakamo Mike. Na maliu Jenny a o lana, o lana manaoga na mai, e manao e, e oki le aso Kerisimasi. Ia, ia, tele lava la o Kerisimasi, talu ona fai mai le matou Kerisimasi, e le i maua se matou Kerisimasi foi nale fiafia. E oo lava le Kerisimasi o ou taumafai lava e ou te tilotilo pea i luma, ia aua ne i aafia lou mafaufau, aua ou te iloa o le aso lea o nai aiga. O le aso lea e omai ai si o matou aiga, si o matou aulotu, matou mafuta, usu matou pesi Kerisimasi, aumai tamaiti tufa meaalofa, ae nana lava i lou mafaufau le aso lea, ona ou te musu ou te faanoanoa, leaga o le aso o le fanau mai ai Iesu, a, a o le aso foi na manao ai le tina o Maike e oti ai, ia oti i le aso Kerisimasi. Lea la ua, ua lua nei tausaga, talu ona ou le toe alu e vaai le tuugamau a fina lea, le tina o Sakamo Mike, a, e mafua mai, ua ou taumafai ou te move on, a, agai loa i luma. Mai tausaga ia e tele na ou taofiofia ai, e le i maua lava sau Kerisimasi fiafia. E mau ai lou ulu i figa lea, ia, ta te iloa le toatele o tagata e faapena. A o le mea sili ona faafetai, o lo o faatupuina pea lou malosi ia ma lau agai i luma. O le pei o le mea lea ou te taumafai e faamatala atu Atanoa, mo mea o le o aso, o aso fiafia, a, ae toatele foi e faanoanoa ai. E faanoanoa la i tulaga nei, i le uluai taimi na oo ai tulaga lea ia te au i le aso Kerisimasi. Na uma lou lotu Kerisimasi, ae valaau mai le fomai, finagalo ou te alu atu i le falemai. A, e toe nai, e le toe tele lava nai, nai minute la e totoe. Ia, ona faatofa atu loa lea i le tina o le aiga. I le, le lagona sa maua, ua matuai blank atoa lou mafaufau. Pei ia o se ata tifaga la e te matamata ai. Le, le lou le malamalama po o le a le ituaiga life o le a e feagai ma oe e aunoa ma se isi i te lua mafuta. Ia, lea la a oo mai loa i aso faapenei, pei o i, ua misi atu le afa atoa o lou olaga a, i lou tagata. E ese le manaia nei mea o le, o le, o le olaga mo mea o le tama ma le tina. Mo mea o le malosi ma le paoaga mai e le Atua ia, ia Atamu. Ua vaai mai le Atua e le o lava le malosi. Toe tuu mai loa e le Atua ma Eva ia Atamu. Aisea? E vaai mai le Atua e le o lava, e le o, e le o taitai lava lava le tapenaga a Atamu, e manaomia se fesoasoani. Ona sau ai lea o Eva faatasi ma Atamu, lea ua tatou oo i ai foi tatou matua, ese le manaia o le ogaalii, e lua nei malosiaga lea i totonu. O le malosiaga le va i fafo ma le malosiaga le va i totonu. O le malosiaga o le tama aua le sailiga o le lumanai o le fanau ma le toalua, ma le malosiaga o le tina e tapenaina mea uma i le loto i fale. Ae afai loa la ae motu le mafutaga lea, pe ua amia le tina, pe ua amia foi le tama, o i e faamaonia ai le upu lea, a, le fuafuaga a le Atua, ua afa o lou tino, pei ua e stroke atu noa, pei ua pe atoa le isi itu o lou tino, pei e le te alu setusetu. O i foi, ua ta iloa ai, ese le faigata o le mea lea mo mea o fanau matua oti. Ioe. Afai e oti se tama pe oti se tina a la e ola se fanau, oka oka se faigata. Ua misi e lena, lena fanau le leo, misi le tulaga e tatau ona i ai le aiga. E tatau lava ona atoa le aiga. Mai le 8 tausaga o ou taofia ma ou alu pea uma le Misisa ma ou alu i le tugamau, i la'u mafaufau pe faafefea ona ta survive mai i faigata la ia ua oo ai tagata. O le matua faigata lava Atanoa, e le faigofie. E uma le lotu, fai, uma lotu, fai le Misisa, toga'i fiafia la'u lotu. Ia, o siniki au i la'u taavale ou alu i le tugamau. Faatau ai la'u pusa Kentucky, ou nofonofo ai ma aiai ai ma talatalanoa. Pau lava lea lau vala fine, se i taumafai, taumafai pea fine. E le o loa se isi, o la'u lava lea fine le mea e fai. Ona aisea? Ona o lou olaga atoa ua dedicate i lou toalua po o lou aiga. E leai se isi mea e sili ona e faauo ai, o lou lava toalua. Ua e masani ai ma tuufaatasi lou olaga atoa, mea uma lava e te faia. Ioe. Ia, lea la ua ou tatalatalatala foi lea ona o lea ua latalata mai le Kerisimasi. Ioe. Ia, e tapena uma le Kerisimasi, ae ou te alu lava au ia, ou te faaleano ia pei o le isi aso figa lea. Ona o lata mafaufau, ia aua ne i ou faaleagaina le Kerisimasi o lata aiga, le Kerisimasi figa le e omai fiafia ai. Ia o lena la, e faaalia ai foi lou alofa i lou aiga, ma tauo o le lē faaalia atu. Ae o lena lē faaalia atu, o lo o i ai le alofa o le Atua e puipui. O le a le isi mea e sili Atanoa, o lea ua tatou feiloai i luga o le ea, o lea ua tatou talatalanoa i luga o le ea, o lea ua faaalia galuega lelei sa faia e le tina o si tama o Mike. Ia, o lea la ua sau nei Mike, toe inisinia le polokalame. O le polokalame e faiga le e faatusatusa i viiga o le Atua. Tusa le uiga o le mea lea ou te taumafai e ta te tufa atu, ia aua ne i o tatou faatuatuaititi. E i ai lava tapenaga a le Atua mo e ua leai ni, ua maliu tama po ua maliu tina. A o lou tina foi, ua leva ona nofo taupou lou tina faatoa 35 ona tausaga. Ma e ua maliu si ou tina, na nofo taupou mai lena taimi umi. Afai la na mafai ona fai e lou tina, e mafai foi ona fai e Toleafoa. Lona uiga, e mafai uma ona tatou faia. O le toatele o tagata tanoa, e maliu loa le toalua e laki pe a maua le 3 masina. E laki foi pe a maua le tausaga. E le i leva lava avatu maliu foi le, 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 le isi. E maliu le tiga tausaga nei, e maliu le tama i le tausaga lea. O le faigata. Ioe, amuia outou o lo o atoa aiga. Amuia. Aisea? Ese le bless na le Atua mo mea o le ugaalii, o le tama ma le tiga, ae amuia foi se ugaalii e la te maua le Atua. Ioe, o lea la na ou mafaufau atu, ona o lea la a alu le 2 tausaga, ua ou taofia le mea lea, ou te le toe alu i tuugamau. Ae sa ou vaai foi i tala a tagata e fai ia te au, o tala sa fai ia te au, ua valea. Ia, sa ou, sa ou iloa e au ia, ou te inu, ae leai la, la la na ou alu, e faailoa atu i tagata, ou te le o valea, I'm okay. Ioe, a na ou valea, faapena ua ou alu i le papu, ia ma puupuu atu ai le soifuaga. Pei la o e faafoia mai mea ia, ia aua ne i vaivai, e mafai ona fai. O lea la ua atoa nei le 8 tausaga, lea ua atoa nei le tausaga nei le 9 tausaga, toe tasi lava le tausaga lea e totoe. O le tausaga la lea e totoe, ia, ua mafai loa lea ona release loa lea o lau talitonuga, ia, ae agai loa i luma lau olaga taumafai. Ia, at least la i mai nei 10 tausaga, o lea la e mafai ona faaauau pea, e aunoa ma se iloa e se isi, ua leai se tiga o le aiga. Na lava e alualu, ona o lata mafaufau, e i ai tapenaga a le Atua mo le tagata. Ia, sa filifili foi le mafaufau, pei o le avanoa lelei lea ou te alu ai ou te faapakele. Sa luga la, la ua alu ia tofiga le lotu. Faapea, le avanoa lelei lava lea sa mou lelei. Ae ou mafaufau ifo, e tele atu galuega lelei a le Atua e mafai ona ou faia i le auala lea, i le lou alu i totonu ou te nofonofo i totonu o se seminalio. A, e le faapea o fai atu, ua ta nofonofo ifo faapea, pei e manaia lou sau ia ou te alu ou te faasalalau, i ma ou sau e fai taleni ia o viiga o le Atua ma faaauau. A faapea ta te alu nei e, ta te alu i totonu o le seminalio ta te nofonofo ai ma tatalo, ia atonu o le finagalo o le Atua e manaomia la ta alu atu i fafo e, a, e figa le e avatu. Ia lea foi ua vaai ua faaleaga mai au e tagata i lenei mea o lou alu faasalalau. Ia, ae ou te faamagalo foi i ai Atanoa. Aisea? Leaga ou te folo lava au ia i le agaga o le Alii. Ou te mulimuli lava au ia i lagona lelei e aumai e le Alii. Ia ua avea foi la ta mulimuli ma mea, a o le mea sili ona faafetai, ua atili ai ona ou fiafia. Aisea? Ia, o lea lava e saunoa mai le susuga i le Taitai Sili pe a matou talatalanoa foi i isi taimi, ioe, o le tele lava o le faitio atu ma faaleaga oe, o le tele foi lena o ai e maua i luma o le Atua. Tele foi lena o point mai luma o le Atua. Pei la ua te ua ou tautala faapea Tanoa, ona o le agaga fiafia, lea la atoa lou 10 tausaga, a ua amata foi ona ou toe tulai mai le malosi sa ou amata mai ai. Mai le last 10 years i le 2012, ua toe maua mai Toleafoa lea na amata mai le 2012, toeitiiti lava atoa. Ioe, tausaga lea, ia, toe 10 years, toe foi lava Toleafoa i lana malosi na amata mai ai. O sau lava lea faasoa atu, ia ma sau foi lea talatalanoa atu, ioe, lava tapena ai tatou ia le feola taitoalua. Ia, lava tapena. Ioe, aua e le iloa po o le Kerisimasi nei, o le Kerisimasi mulimuli lena a oe ma le tina, po o le Kerisimasi mulimuli lena a oe ma le fanau, ia, po o le Kerisimasi mulimuli lena o oe ma le toalua, le tama. Ia, e le faigofie lagona fena le atanoa. Ia, ae o le mea sili ona faafetai i le Atua, ua ua uma atu lenei aso. O e uma o lo o faitio ma tele mai tala ia te au, faatalitali foi la se i maliu tou taitoalua, ona tou iloa laia lea le tiga ma le faigata. Ia e loga e toe maua ni foliga lelei. Mai le mai taimi ia, ua tau sui ou foliga tanoa. Ua tau sui ou foliga ou iloa e le i se leaga o lenei mea o le stress. Ioe. Ia ae ua, ua, le 2 tausaga talu ai, ua te i lava ua toe foi mai ou foliga masani, ona ua talu mai ona taofi lou alu e vaai ia le tina o tamaiti i le tuugamau, o lena na amata ai ona toe sui mai ou foliga. Lona uiga, ua leva ona faapea mai le tina, fai le mea na fai atu e fai. Ioe. Ioe, o le a le mea e fai atu e fai? Fai sou aiga agai i luma, aua ne i o le meaalofa lena mo oe. Ia lea la ua fiafia, atonu po o le tausaga fou, ia ou te iloa ua tau loa ona faataunuu loa le Ioe. O lea la ua amata ona. Ioe. Ioe. Pei o lea ua amata ona toe kiki lava oo mai lau paopao i le i le afiga le i uka i le maku taimi nei la e sau lava le moana. Ioe. Ia pei o le tulaga lena ua ou faasoa atu ai talanoa, leaga o agaga o le agaga o le Kerisimasi. Ia, o lea ua ou look forward i le Kerisimasi, tausaga fou, ia, uma loa. Ia, masalo loa tatala ma le Koviti, ia, ou alu atu loa i Samoa, ia, enjoy loa le new life. E a lena? Malo, malo, faafetai lava Toleafoa i le i lenei foi taeao i lou faasoa mai i le i le tulaga lea, aua e ou te masalo lava e au ia, pei o la e te saunoa, ou te mafaufau faapea, a, o le toatele lava foi o, o a foi o, o matua, a, tasi le totoe foi lea, a, e, o, na, na pau lava na, na o latou lava o lo o mafaufau i ai i le tulaga lena, ua na o ia ma le fanau, a, e le, o le mea la lena e le o iloa e matou lenei, a, o le mea la lena e le o iloa e matou lenei, ae faafetai lava Toleafoa i lau faamanatu i lenei taeao. Lea la ua toe faaopoopo mai ia le tulaga lea i le vaega foi lea, a, o lou ola tapenapena, o lou ola tapenapena foi lele aua ia tulaga faapenei, aua e, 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 e mo'i lelei lava, ia, a, nonofo a, le tamā ma le tinā, maua le fanau, ia ona faasolo lava lea o le soifua foi lele na matutua. Ae e, e leai lava se taimi foi lele e manatu ai faapea, talofa e po o afea alu ai, po o fea la, la motusia ai le, le mafutaga. A, o la lava e ola fiafia pe tau ai misa, o le mea lava lena e i ai. Seiloga lava ua motusia loa le mafutaga, o lena la faatoa e saofai ai loa i lalo, ma e lagona ai loa lea o le tulaga lea, lea sa tupu. Po o le a lava ia, ia tulaga sa i ai o le misa, ia o le tau upu, ia o le fiafia, o le fealofani, o le alofa, a, o mea uma na e toe foi uma mai lava iā oe i le taimi lea ua, ua motusia ai ia le, ia le lua mafutaga. Ae ia malo foi Toleafoa le onosai, aua lea ua matau atu, ia 9 tausaga, a, lona uiga, toe tasi lava le tausaga lena e tuu mai iā oe foi lea e, e a foi e, e te, e, e te reflect ai pea i, i mea nei tutupu i le soifua ma le ola, a. Ae faafetai i lau saunoaga i lenei taeao, ia, e faatupu manatu foi iā i matou nei, iā i matou lenei o lea o lo o, o lo o maua pea ia le, ia le mafutaga foi lea, a. Aua e, matou te talitonu lava foi, e le faigofie lea tulaga. Ae o le, o le faafetai, ia, o lo o mau pea le toovae i lau, i lau Afioga Toleafoa, ia, aemaise foi o le tilotilo foi a, nai ou alo, aemaise foi le tilotilo a nai ou alo, e le o i ai lava se isi tulaga foi lele o oo i ai, o lea lava e te faamaoni lava i le, i le tulaga foi ina ua motusia le mafutaga ma, ma foi ma, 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 ma le faletua. Ia, lea te saunoa, lea ou te mafaufau, ia, you know, lea ua uma ona faaigoa ia le polokalame, aua o le, o le amataga o le, o le polokalame lenei, o le Jennifer, Jennifer Foundation of Samoa. Faafetai, faafetai lena, ona o lea sa i ai lava lou manatu, ia, e faaigoa le, le a foi le polokalame, ia, i le suafa foi o, o a foi o, o lou faletua ua, ua tuua le Malo. Malo onosai, malo faafetai, ia faafetai i le tausisia pea ia o tulaga uma e pei ona i ai le lua mafutaga ma, ma si ou faletua. Lea lava ua faaigoa ai foi ia le, ia le polokalame lenei, aua e agai loa i Jennifer Foundation, ia o, o le Maota o Viiga o le Atua, ia sau ai la ia ma isi polokalame lea ua i ai, e i ai le maleifua mai, e i ai la le taeao lenei. Ia, ae pei o le tulaga lena e momoli atu ai le faafetai i lau Afioga Toleafoa ona o tulaga uma ia, tulaga uma ia, ma o, o, o la foi o la foi ou te matau e au ia, ia, o lo o e faamaoni pea i le, i le a foi lele i, i lua fanau ma, ma Jennifer. O le tulaga lena, aua o lea tatou te iloa mea o lo o tutupu i le soifuaga nei lea tatou te i ai. E le i atoa se vaiaso pe atoa se masina pe se tausaga foi talu ona ona motusia le mafutaga. Ia, ae amata loa ona fakami le isi. Ia e le umia foi, ia, ia, e fai tamaiti, ia, o lea ua, o le, o, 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 o lou toalua fou lea. Pei o le tulaga foi na le faapena, ia, o le pei o le tulaga lena e, ia au foi ia, e momoli atu ai lau faafetai ia oe ona o le tulaga lea Toleafoa. Ai lava. E le, o lo o faataunuu pea mea uma, e ui lava foi na saunoa Jenny, Jennifer foi lele i le tulaga lea, ia, a, o, o, o lea ua ou avatu iā oe, ia, ia lau pule lea iā oe, ia, a, e te toe, e fai se isi ou, se isi ou aiga pe a ua maliu, pe a ou oti, a. Ia, ae peitai ane, ia o lea lava lo e tautū lava i, i le, i le mau e, e ia te oe, a, e le mafai lava ona tuua ia le, ia le mafutaga foi lea ma Jenny, ia lea la atoa le 10 tausaga. Ia ona faapea loa lea ona e toe, ona e toe agai, po o le a le, le agaiga i luma o le, o le soifuaga i lau Afioga Toleafoa. Ia pei o le tulaga lena lea ua momoli atu ai le faafetai. Ia lenei foi itu Samoa nei o le tatou polokalame, ia ona o le tulaga lea, lea ua e saunoa tonu lava i ai. E pei o le agaga lava lena lea o lo o i ai lenei vaitaimi o le Kerisimasi lea tatou te i ai. Ia. O le, o le a sou meaalofa, ae a pe a avea ia lenei taimi foi lele pei ona ave ai le ta talanoaga lea i le aso ananafi, ona e fesili loa, o le a la sau meaalofa e ave mo Iesu? O le a sau meaalofa e ave mo Iesu i lenei Kerisimasi? Ia lea ua tatou talatalanoa i ai, talanoa i ai ananafi, talanoa foi i ai i le aso. O le meaalofa sili lava ma taua, o lou alofa lea iā Iesu. Faataunuu uma ia, ia mea na finagalo i ai ia, ia, ia lo tatou Alii Faaola o i ai i lenei lalolagi. E le o le ese o le mea tatou te tautatala i ai, ia ese le mea tatou te mulimuli ai. Pei o le, o le meaalofa sili lava lena mo Iesu, Toleafoa, o le tausiga o ana poloaiga, o lou alofa ia te ia, o lou faamaoni ia te ia. Ioe. E pei o tulaga uma e, e toe e, e tatou te tepa taulai ai, a o tatou i ai foi i lenei vaitau, vai, i lenei vaitau o le, o le soifuaga. Ia, pei o sa matou manatu na Toleafoa, pei ona i ai foi lau folasaga i lenei taeao, ia, ae o so matou foi lena manatu i ai i lenei taeao. Faafetai ai i le faamanatu. Faafetai ai i le faamanatu. O le uiga i luma o le soifua lea tatou te i ai, ia maua pea, ia le maua pea ia te oe le agaga o le faamaoni, o le agaga o le alofa mo Iesu, a, ia, ina ia tapataina ai o le tatou faigamalaga pei ona tatou i ai i lenei soifuaga o i ai Toleafoa. Ia, ae pei o manatu lena e toe faaopoopo atu i lau saunoaga o lenei taeao Toleafoa. Malo le saunoa, malo foi le faamalosiau, ou te iloa lava Atanua, o le ala lena ua faalogologo ai ma ou akaaka, o lea e faasolosolo ou mafaufauga i le taimi, pei na ta fai atu foi lea taimi na ou mafatia ai, ua leai se toalua, a ou nofonofo lea ma ua, na ou talia lava se tasi o fautuaga na aumai e se tasi o alii loia, si ou tama ia Lotosooatele, ia aua ne i iloa mai le fili, a, ua e faanoanoa. Taulai i luma lou vaai, e savali sao. Aua ne i tautala i se mea, galo savali sao lava, la e tautai oe e le Atua. O le fautuaga lena na aumai e le Afioga i le Lotosooatele ia te au. Lea na ou savali mai se taimi umi lava, a o le mea la ou te ata ai o lea e te saunoa, i le matou fetauiga ma le fili a la ua pe atoa le isi tino. Pe tusa o la ou te taunimatasi, a, la ou te taunimatasi i le fili. Lona uiga, o a uma faafitauli na sau, o la ou te taunimatasi whina le, e, se tagata whina le ua, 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 ua stroke atoa le isi pito. A o la ou te vaai atu, it's not bad. O le toatele o le aulimalua la ia, e oti ai le aulimatasi, a, taui atu lava ma le fili. O lau lui la, a, o lau lui lea sa ave i ai ma mafaufau pea i ai, faatalitali se i oti lou toalua ae loga e mafai ona e faia. Ioe. Leaga lea la e le o loa le fili, o au la ou te taulimatasi. Lea la faatoa ou faamatala atu, lea la ua sauni e te taulimalua. Taulimalua. Ioe, lea ua toe foi mai le malosi o le Toleafoa ma ona foliga na aumai e le Atua i lalo o lenei lalolagi, ia lea la ua full on le tausaga fou, e tatau ona ou move on, e tatau foi la ona ou talitonu, faataunuu uma, o le tausaga fou, o se tausaga fiafia lea ia te au, ona o lea ua ou taunuu mai i le end o le tausinioga lea. Ia, e le faapea la ua maua saka tusipasi foi lea le aoga, leai o le tusipasi o le onosai, o le tusipasi o le onosai, ia lea o le tausaga fou la, e maua ai lau tusipasi lea, pau o le mea ia alofagia e le Atua, ia ou laasia le tausaga fou. E tusa lava pe le i oo e atoa le tausaga, a ia ou laasia le upu tausaga fou. Ia, tausaga la lea, ia o le tausaga lena o le a vaai ai loa o le a aufusu limalua loa, a. Ia, o lea la ou te vaai atu lava i le fili o sasa mai lava au, ae o la ou te onosai lava, faatalitali se i atoa lelei lou malosi. Ia fai loa le tala foi lea fai a, fai a, a le vaa tausili, a. Ia, alu ia, ia, lea na moe loa, sau loa ua atoa le tama, a, lona uiga, ua atoa le tino o Vaatausili e pei o le fetalaiga e fai i Salafai. O le mea la lea ta te faatali ai, ia, mo le tausaga fou. Ia, ua ou look forward lava mo le tausaga fou, ou te laa atu i ai, o le tausaga lea, ia, o le tausaga lea a Toleafoa. Ia, a o mea ia o tatou vaavaai ai, faafetai, o mea na faia e le Atua, o tapenaga ia a le Atua. E ui lava e le i atoa, ia, a o tapenaga a le Atua, sa tautaia mai lava e le Atua nei taimi o se lui la mo tatou tama, ia, onosai, a, onosai. Ia, o le isi tama, ia, e uma atu loa, tatau ona fai lana aiga, leaga e le lava le onosai. Ioe. Ia, aua le faataitai mai fua ia Toleafoa ia 10 tausaga, aua mautinoa tausaga lea e fai toalua a Toleafoa. Ia, Toleafoa ia foi ia e manatu, o le tausaga fou, e tatau ona fai lau aiga, tatau ai loa ona atoa ai loa ia pulu fagota o le, o le, o le, o le tagata. Ia lea la ua ou tala fiafia atu, o le a uma le tausaga fou. Ia, o le a le mea e foai mai le Atua, o lena, ioe. O lea la ou te talitonu ma ou fiafia, ia aua le faataitai mai fua, o Toleafoa ia leaga fai lana komiti mo le 10 tausaga. A o tatou, ia maliu loa le toalua, ia taumafai lava e toe sue se isi tagata e te lua mafuta, e lelei ai le fanau, lelei le aiga. Pei o le tala atu lena Atanua, o le mea mafua ai nei ona ou faataitai atu i lou suafa, o le ata-atanua o le Telesa. Ia, ae ua lelei, le agaga maualuga lava ma le agaga faafetai, ia e la faatino si au tala lea i le tatou au faafofoga, ia ona faauma mai lea lau Afioga le tatou polokalame Atanua. Le agaga maualuga ma le agaga faafetai lava i le tatou au mafuta, aemaise lau tusitusi, tatou uma lava o lo o faapena agalelei mai le tatou polokalame. Ia o i ai fuafuaga foi a le tatou polokalame mo le tausaga fou, le agai i luma, o le a faatau mai ni o tatou mitiafu, tusi ai le igoa o le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. O le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le title lea na faaigoaina e le Afioga ia Iliganoa. Le Afioga i le Tausala ia Iliganoa, ia, po o le Susuga Faiaenuu, o ia na na faaigoaina le polokalame lea o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Ia, a o le polokalame lea o le Maleifua Mai i Taeao Fou, ia na faasuafaina e le Afioga i le Atatanoa le Tesa. Ioe, i o tatou polokalame uma ia i nei, ia, lea ia malamalama foi le atunuu, po o fea e sau ai le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, ia e sau i le Afioga i le Tausala. Le Afioga ia Iliganoa pei ona lausilafia ai, ia po o le Susuga Faiainuu. Ia, ou te iloa o le tala, o au ua ou fiafia Atanua, ua ou fiafia ou te iloa o au lea ua i ai lau mafaufau atoatoa lelei i le tausaga fou. Ia, o le Kerisimasi foi lenei, ia, o se Kerisimasi foi ou te faamavae atu i ou faanoanoaga, ma ou faamavae atu i tele mea na ou taumafai, o le tele o mea, ou te taofi Atanua. O le manaia ia o lou tagata, o lou tagata na fau e le Atua i le auala o le taofi. A o taofi e nei se mea, te manatua lava ka Kinalipio, a, taofi nuu, a, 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 whina lea, whina lea ka Kinalipio taofi nuu. O lou taofi ia, o se mea ou te faia ou te taofia Atanua, o se lafoga e fai mai se isi ia te au ke au. O au fili uma ia na faia mea leaga ia te au, ou te taofia. E i ai le mafuaaga ala ona ou taofia, ou te manao e toe faamalamalama atu i ai ia latou e aoga mo le lumanai. Ioe. O mea uma ia lea e talafo mai e tagata ma tala na faia ia te au, ua uma lou show Toleafoa, le taimi ae le i maliu Jenny Atanua, o lou malosi. Leaga e le i faaalia i luga. O mea uma ou te alu e challenge o lou malosi ia. Na maliu loa Jenny sau loa ma le fili fai mai, ua uma lou show Toleafoa. ua uma i i, aua o la ua iloa ua pe atoa le isi tino ua leai sou afa. Ae te iloa faatoa ou fai atu, leai, lea faatoa amata le show a Toleafoa. Ia e vaai la i ai e fai amata mai lava i le a? Amata mai le lima pe, amata mai le lima e tasi. Ia lea la o le a toe foi loa i tua e toe faafoi loa i tua i le lua lima, lua vae, a, tasi le mafaufau, na o le Atua. Ia lea la toe foi loa i le malosi. Ou te iloa tele ni mea lelei i le tausaga fou Atanua. O le momoli atu foi le faafetai i finale i lau Afioga, ne i maua se taimi i le aso taeao, te ua uma le tatou momoli atu lava lau faafetai ia te oe Atanua i mea uma na e tapenaina. Ou te talitonu na tapena oe e le Atua mo lenei faamoemoe. O lenei faamoemoe ma nei mea uma Atanua, nei o tapenaga na a le Atua, o le foi ua tusitusi mai ma mafuta mai, ou te talitonu o le tapenaga na a le Atua. Na amata lenei polokalame e palavavale tagata. Amata lenei polokalame e ese lava faamatalaga o le mamalu o le atunuu. A o lea ua ta vaai atu nei, o le viiga o le Atua la e sii mai. Ia, talosia ia, ia ola lenei polokalame. E faamagalo, ua uma foi ona fautua atu i le tatou polokalame i tatou maua le loto faamagalo pei ona tatou talanoa i le aso ananafi. Ioe, ia, o le tausaga fou, ia, o le a i ai nisi faamanuiaga se tele o le Atua, ma o lea ua ou talanoa atu Atanua, ua full on le tausaga fou lou uso. Ia, o le agaga faafetai lea i le tatou au faafofoga foi, faamalulu atu foi, e i ai foi se mea ua paopapa i le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu, ia, o lea lava e toa lava Toleafoa aisea, ona o tulaga lava ia lea e i ai tatou i lenei taimi. E i ai loa le taimi e oti ai lo toalua ke vaai i le sau o le fili, sau le fili e le malolo, o tala e faatiga, ia, o a ma ma ma, ia, a e pipii ia Iesu, ia ma e savali sao, ia, e te taunuu lava i se tulaga lelei. Ia, o le tala lea e le faapea o se tala tau faafefe, a Atanua, e le se tala faapea e tau faafefe, a, a o se tala lapatai, ioe. A i ai le taimi e valaau ai le Atua i lou toalua, ona e iloa lea o le faigata, ae ese le manaia, aua e te manatua uma tagata na alofa ia te oe e oo mai i le taimi lenei. O la ou te faamaua uma lava teutusi ma le agalelei o tagata ia te au. E le o aveesea ma lou totonu o lou kapoti o lou teu mai, o e uma na agalelei i le taimi na ou, e oo mai i le taimi lenei. Ke manatua pea, ia, tausaga fou, celebrate, ia, ia uma foi lena 10 tausaga, ae toe laa i luma i le isi 10 tausaga ma le malosi mai le Atua. Ia, e faauma atu ai lea, ae saunoa ia lau Afioga e faauma le tatou polokalame i lenei aso. Ma le faaaloalo lava Atanua. Malo. Ia, faafetai i lau saunoaga Toleafoa i lenei foi taeao, tatou talatalanoa foi i le tau faaiuiuga foi o le tatou galuega i lenei tausaga. O le, o le, o se, o se malaga foi lea e umi. Ia, e tele foi faafitauli e i ai. Ia, peitai ane, e manumalo lava le alofa o le Atua, leaga o le, o le viiga o Lana afio lea tatou te tautaua pea i lea aso ma lea aso. E pei la o le tulaga lena ia au lava foi ia i nei Samoa, e faalototeleina, faalototeleina ia ona o le, o lea lava e, o lea lava o lo o manatua lelei, o lenei lava galuega o lo o faia lea mo le viiga o le Atua. O le faafetai lava la lena e le mafai ona, le mafai ona aveesea i lenei taeao. Peitai ane, ia lea ua e saunoa i le tulaga lea ua fefaasoaai foi ia lau Afioga ma au nei. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai le tatou polokalame i lenei taeao. E momoli atu le faafetai tele, aua ou te lagona, ia toe o taeao le isi a tatou polokalame, ia ona fai loa lea o sina tatou malologa, ia o le a toe foi mai le tatou polokalame i le aso a taeao, ma faauma ai foi a tatou tala mo le aso a taeao. Ia ae faafetai Toleafoa mo le faasoa mai i lenei taeao, ia faafetai foi i le mamalu o le atunuu, le au tusitusi, ia o lo o faapena ona faataunuu pea foi lo outou tiute, ia e faapena ona fautuaina ai le tatou polokalame. Ae o fuafuaga uma Toleafoa, ia e le gata foi lena, le mamalu o le tatou atunuu o lenei aso, ia ma le aso a taeao, o le aso Tofi ma le aso Faraile, ona tatou oo ai loa lea i le Kerisimasi, ia manuteleina ia fuafuaga uma a le tatou atunuu, aemaise lava faatauga, aemaise foi le feoaiga i luga o alatetele, ina ia faapena ona puipui pea lo outou soifua, ae o so matou ola i aao o lo tatou Alii Faaola. Ae o le a tatou toe feiloai foi lau Afioga Toleafoa i le taimi lava lenei i le aso a taeao i le faaumaina o le tatou polokalame ia o lenei foi tausaga 2021. Ae faafetai mo le avanoa Toleafoa i lenei aso, ia manuia foi fuafuaga a lau Afioga i lenei aso, ae faapena foi le mamalu o le tatou atunuu ia ma le au faafofoga i lenei taeao. Ae faasoifua ia lenei taeao Toleafoa, manuia le taeao. Ia, faapena foi lau Afioga le Atatanoa Tesa, ia o tatou, ia tatou, ia tatou toe maua foi le avanoa i le aso a taeao, faamalulu atu foi se upu laavale, ia lena ua saunoa atu le Atatanoa le Tesa e fai ma matou sui, ia tatou toe feiloai foi i le aso taeao. O le tatou pese lea tatou te faaiu ai ma lenei aso, manuia taimi o totoe o galuega lenei aso, ia aemaise foi atunuu o lo o faapena ona i ai pea le taeao fou o le Alii. Soifua ia.